وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Марша догӀийла, вежарий. ХӀун деш ду, Макшай? ХӀун ду, Ансар, хьо волча? Тоьар ду шайн дегал, алхьамдулиллахӀ, дӀа ду. Цигахь хӀун ду шу долча? Лар дой массана? АлхьамдулиллахӀ, дика ду, тоьар ду, дика ду шадерг. Абдул-Вахид тахана хила тӀехь вочу вер ву иза, тӀаккха эфир вай дӀахьур ю, иншааллахӀ. ТӀаккха вай даиман ма-аллара, YouTube чохь ю шуна дӀайоьдуш эфир латин. ТӀаккха Россия берш, цӀахь берш, цӀена гӀоле дерг YouTube чу ладогӀар ду. ТӀаккха кху чу хьала а ладогӀа луучунна через канал чу довлара дехар ду. ТӀаккха цӀахь болчаьрга дехар ду, кху чохь шайн аз царна дис ца хилар. ХӀунда аьлча Делан мостагӀа метта кӀелхуьйшина Ӏаш бу. Хьан коча гӀур дара те бохуш дац. Хьан бала бийр бара те бохуш, иштта кӀелхуьйшина Ӏаш бу, тӀаккха аз довзучунна довза. ТӀаккха хӀун дара вай кху чохь, Ансар? Вай иза ведущий хиларца дуккха а шадерг дицдела. ТӀаккха кхин цхьаъ дехар ду юха а дагадоуьйтуш массарна. Кху чохь и хьул цхьа дийар-сехьар блогерш хуьлийла уьш, политикаш хуьлийла уьш, церан цӀераш тӀехь йохуш, уьш ца бийцар. Вай цхьа билггал волу мостагӀа вуй, уьш ши бен вай ца бийцар дац. ХӀунда аьлча боцчарех дуьхьал мостагӀа бича, тӀаккха и коьрта волу мостагӀа виц а лой, цхьа второстепенный, третьестепенный, иштта кхидӀа а дуьхьал, царна тӀе энерги доьшуш дуьхьал, Ӏадъеш волу. Аюб, хьо хезехь вуй, муха ву, хӀун ду цигахь? Вистхила йиш йолуш вуй? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Зайна ву, Ансар, алхьамдулиллахӀ, хӀума дац, дӀа Ӏаш ду. Дела къинхетамца. Штраф шетта еза моьтту суна вайна массарна а. ХӀунда? ТӀаьхьа диснарг цхьа жимма, цхьа 10 минот. Хьал латийна ма яра, сом чохь волу дукха ю. Доказать дан дезар ду, ваца дезар. YouTube чуьрниг хьал латийна и уведомление. Цхьа ах сахьт хьалха еънера суна цу чу уведомление, хьалха хьал латийнера моьтту суна. К-13 мел дӀакхетта вара со. Делахь, и иштта дика дуьйцуш дацара, иза Кадыровара динарг малахь, кхин а сиха тӀе гӀур моьттуш ву со. Европе хьан даийтина шуна, даийтиний яни? Хьакхаьчча? АхӀа. Борз маркет чу хьакхаьчча бац иза. Гуьмсехь хезий шуна? Цхьа пена тӀехь цхьаъ яздина боху, цу тӀехула. Яздинарг лоьхуш уже цхьа 10 де долчух тера ду мел кӀезга а дийцарехь. Тамашийна хӀума ду. Пена тӀехь цхьаъ яздича, тахана паника хуьлу хӀокху нахе дуй. ТӀаккха вара. Дукха нах, короче, хазахетта бу боху дац. ХӀокхара и лоьхуш тахана и яздинарг кхаьрна кара ца веш дуй. ТӀаккха цхьа баккхийрий зударий бара боху, къамел деш шайна юкъахь. Пехотинцаш дӀасахьийзаш ца хуьлу. Камераш хьенан юй, тӀаккха шуьга цхьа а веарий, ца веарий бохуш, дӀасахьийзаш болчух тера дора уьш. ТӀаккха баккхий зударий бара боху дац. Оха дӀасахьийзаш болчарна хье тӀехь язо езаш дарий бара боху дац. Хезий шуна хӀумма а делла? ХӀун ду цаьрца яздинарг делла? ХӀокхара шаьш хьа а ца гӀоле делла дуй. Наш лидер Ансар аьлла ду, баба, ца дезара. Наш кандидат, короче, Ансар аьлла. Как раз выбораш яц сентября хила езаш. Цига боху ду цара дуй? Салам. Я, йоза язйичи кхерало бохуш дерг. Иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь билгалдина ду и мунафикъ нах буьйцучохь, и сурат ду-кх цу чохь Мунафикъун аьлла. Оцу чу АллахӀ субхьанаху ва таӀала уьш буьйцучу хенахь, пайхамарга хьуна уьш гича хьоьга, церан догӀмаш тамаш бойту, куц кеп долуш бу уьш. وإن يقولوا تسمع لقولهم. Ахь цара къамел дечу, уьш къамел дечу хенахь цаьрга ла а дугӀу. كأنهم خشب مسندة. АллахӀ. كأنهم خشب مسندة. И церан куц хӀоттаеш, цхьа мур йолу дечиг ца хуьлу, пена тӀе дӀагӀортийна, цхьанна хӀуманна пайдана йоцуш йолу. И кеппара боху уьш, боху АллахӀ Дала, и мунафикъ нах. يحسبون كل صيحة عليهم. ХӀора мел долуш долу тата, гӀовгӀа, мел хуьлуш долу хӀума дац, иза ладоьгӀуш, ладоьгӀуш, делахь тхуна дуьхьал, тхуна хуьлуш ду кхунна, тхуна дуьхьал хуьлуш ду кхунна бохуша, иштта ладоьгӀуша, يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم. АллахӀ мостагӀий бу хьуна, ларлолахь царах. АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш, бойойла уьш АллахӀ. Иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала билгалдина ду и мунафикъ нехан дегнаш, уьш тӀехула мел чӀогӀа уьш онда бу моттуьйтуш балахь а, мел чӀогӀа уьш зортал балахь а, мел чӀогӀа куц кеп долуш балахь а, дегнаш дуй, и дегнаш цомгуш ду, ткъа цомгуш долу дог шена дуьхьала, хӀунда аьлча керстанал, АллахӀа керстанал дина долуш долу адам а, тӀаккха церан хьокъехь тахана оцу Путин пихотинчийн и керстаналла, Путинна тӀаьхьа а хӀиттина, керстанан закон тӀе а лаьцна, и лардийр ду аьлла, цунна чӀагӀо а йина дӀахӀиттина болуш долу. И ду-кх цара дина долу керстанал, оцу керстанех могӀарш а кестина, Путин законна, вай хӀаллакдина волу Путин закон дӀа а хӀоттийна, цу законна реза воцучу стаг хьийза а веш, иза махках воккхуш, махках ваьлча цунна тӀаьхьа а ухуш, уьш хьийза а беш, шайн хирг хьадеш болу. Оцу наха и дог дуй, хаза нехан санна чӀогӀа сингаттаме кхоьруш ду церан. Цундела тахана царна бен дац цига йоза язйойла, хӀуъ язйойла, шайна дуьхьал долуш долу элп оцу цхьана яздина хилойла, я цхьа гӀовгӀа йолойла, иза хӀинца-хӀинца бохуш Ӏаш болчу нахана иза доккха хӀума ду иза. Царна хаьа иза шайн кергара, керчара долуш дуй, кхул хьалха хийла керчина ма-хиллара, и шайгара иза дӀадер дуй, цхьа де шаьш лелийна долчу зуламана, шаьш нахана тӀехь лелийна долу зуламан цхьа чаккхе хир юй, шайгара жоп деха бекхам бийр бу иза, билггал хууш ду иза. Цундела и дог синтеме дац церан. Церан дог синтеме хила йиш яц. АллахӀа царна ийман диллина, АллахӀ Дала бохуш долчу хӀуманна тӀаьхьа вогӀуш ца хилча стеган дог сингаттаме хила йиш яц. Муххале а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла, стага паргӀатонехь, шен динан паргӀатонехь волчара дӀавер вац хьуна иза, паргӀат хир ву хьуна иза, хьарам долуш долу бусулба стеган цӀий Ӏанадаллалц аьлла. Бусулба волушехь стаг вуй, бусулба стаго а цхьана бусулба стеган цӀий Ӏанадича, сингаттаме хуьлуш ву иза, цуьнан дог сингаттаме хуьлуш ду, гатдеш ду цуьнан иза. ТӀаккха керстанал а дина, керстанех могӀаре а хӀиттина, бусулба нах шен къам хьийзош, эзарнашкахь, бӀаьннашкахь байина, хьийзайна зударий, баккхийнаш бен доцуша, и ша долу хӀума хӀокху ткъех шарахь и боьхалла шайга лелош Ӏаш бу тӀаккха, цундела чӀогӀа мох баьлчи, чӀогӀа догӀа деачи, йоза яздичи, иштта и дегнаша лелха доккхуш, сингаттаме долуш Ӏаш бу. АллахӀ Дала и сингаттам дӀа ма боккхийла церан дегнаш чуьра. Амин, амин, я АллахӀ. Как они посмели, кто посмел аьлла хир ду-кх церан, вообще бахьа хӀунда баьхна и язъе аьлла паник хир ю-кх церан, дац, цхьа ваьхьаш волу цхьа, и хӀума деш волу шайна реза воцуш верг билгал ваьлча, дац, паник хир ю-кх цаьрга. Паник йолуш ю, алхьамдулиллахӀ. Доккха хӀума хӀун ду хаьий шуна, цхьа природа мел кӀезга а 200 са гу шуна цигахь болх беш. 200. ТӀаккха хӀокху тӀаьхьара 10 денахьа и 200 са гуй, йоза яздинарг вац, и каро гӀерташ цу хӀуманна полностью тӀаьхьабевлла лелаш бу-кх уьш, да, ша йолу камераш, ца камераш, следаш, тӀехьа цара ца кегош хӀума дац дуй. Тамашийна хӀума ду шуна дуй, пена тӀе цхьа хӀума яздина аьллера аьлла, 200 саг мел кӀезга а дуьйна, эцу хӀуманна тӀаьхьабевлла лелаш бу 10 ден чохь. ТӀаккха наха тидам беш берг ду шуна интересно хӀума. Цигара дуьйна, вай зӀене буьйш болу деношкахь болу вежарш боху. Иштта цхьа хӀума хилча боху, Цхьа машинаш сецарий, цхьа гаишникаш нахана коча эхарий. Иштта долу хӀума дуй, чӀогӀа гӀелло боху. И кхерам а цхьа даг чу бусси дуй, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха хьалха хӀун дара боху, хьалха, обычно, иштта цхьа хӀума хилчи, цхьацца вежарша тидам бина. Цара боху, хьалха цхьа хӀума хилча, делахь сразу хӀинца-м и хӀума динарг лоцур ву олий, иштта ойла хуьлура боху. Оха тӀаьхьарчу хенахь хӀинца, особенно Гуьмсехь цу вау хуьлуш долу хӀума, хӀинца уже нах цхьа простой да шайн юкъахь къамел деш ду боху дац. И хӀуллехь ден взрыв хилча цхьа а ца лецара, ГАИ тӀехь ден яздинарг иза а ца лецара, короче. ХӀинца хӀара лоцур вац хьуна аьлла, уже цхьа нехан коьрта чу дуьсуш дерг хӀун ду боху. ХӀинца наоборот, короче, дац, хӀинца хӀума динарг лоцур вац аьлла. Уже иштта ойланаш ю боху дац. Нахана юкъахь даьлча, простой нахана юкъахь дуьйцуш дуй. Хьалха хӀума динарш а ден ца лецара, хӀара динарг а лацур вац хьуна цаьрга бохуш. ТӀаккха цхьа жима ден уггар коьрта вай АллахӀ цул юкъаметтиг дика хила езаш ю. Цул тӀаьхьа и бахьанаш дуй, и бахьанаш лело дезаш ду вай. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш вайна гайтина ду иза. Цара ша мел долу бахьана дуй, и дан йиш йолуш бахьана и ца деш дуьтуш ца хилла цара. Тахана а вай цхьа бахьанаш лелийчхьана, и мостагӀа вуй цуьнан ден ницкъ а вайна бовза беза, цуьнга аьлла ресурс вайна йовза еза, тӀаккха цуьнан дуьхьал йоккхуш ерг а, и цуьнан ресурс юй, и обойти еш хуьлийла иза ден, хьекъалца болх бичхьана, алхьамдулиллахӀ, тӀаккха АллахӀ гӀо до вайна дуй. КхидӀа, Ансар, Сенго, Сайд Ӏали, шу ма олий цунах лаьцна. Делахь, кхин тӀетоха, хӀара дола хӀума дац, единственный. Яхана хан дагайогӀу суна, маршрутка тӀехь вуьйцуш, школашкахь массанхьа постоянно оцу тайпа надпись хӀинца. ХӀара цхьа проспект Путина олуш цхьа проспект яра-кх. Оцу проспектехь йолу цхьа скамейкаш тӀехь даже постоянно и надпись, постоянно хуьлуш дара иза. ТӀаккха и хӀума хӀинца даларх, хӀинца юкъадаларх, и хӀума язъян нах буьйлабалар, шайн хӀума ала буьйлабалар, иза сецца хӀунда дара, и шадерг интернет чохь дан йиш йолу дела. ТӀаккха интернет чохь дан йиш елахь а, на месте бац, хӀунех дина дӀа а бахана, отщепенцаш бу, хӀунех динарг ду, мунех динарг ду бохуш цара къамелаш дора-кх. А хӀинца, республикехь эр ду-кх вай, Нохчийчохь республика аьлча. Нохчийчохь а хӀинца нах ган шаьш дон цхьацца хӀума дан буьйлабелла. То есть это что означает? 99,97% яра цуьнан сторонникаш уже вахьабелла Кадыровна. Уже 97 тӀера вахьабелла хир бу уьш, дика дац цхьа. Цхьа 7 тӀе вахьабовла мегаш кестта. Делахь царна иштта, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Царна иштта новкъа дан оьшуш хӀума дацара цигахь муха дийча. Язйина надпись бен ца хилча. Ахьа Ансарс ма-аллара интернет чохь а ала йиш ца хилча, интернет преследуемый ву, хӀинца мел йолу Макс тӀе хаавина. ТӀаккха интернет чу хӀума яздан йиш яц, ур-атталла лайк хӀотта йиш яц. ТӀаккха хӀора цунах урам тӀехь язйича, ойла йича даккхийчарах дацара иза. Амма, алхьамдулиллахӀ, царна новкъа долчу тера ду-кх иза. КӀеззиг делахь, кӀеззиг делахь, царна новкъа долчу тера ду. ТӀаккха цу тӀехь иза цара шайна хаа ца хууш. ТӀаккха кхин а чӀогӀа яздан дог дайта мега-кх цара. Цунна тӀехула язйина дерг бен вайна гина а дац. ШолгӀа язйина дерг ма ду цара дӀадаьккхина, цунна хьайтара иза хӀума тӀехь. Цунах бугӀа язйина дерг. ЧӀогӀа дог датӀош хӀума хила ма деза церан тӀехь гуш долу суртехь. ШолгӀачу дийнахь баьхкина тӀе пехотинцаш щёткаш эцна, короче, замазывать деш, чӀогӀа бохкуш бу бахара, да, цхьанна а ца гайта хезча цигахь яздинарг. ХӀара вац цара. Меттиг дӀо. МВД санна ларо мегаш ю цара и меттиг. Ши шозза диверсия йолу меттиг. Да. ХӀинца тӀе. ХӀара Чалаев Исхьакъ бохуш ву-кх цигахь. Начальник РОВД, тӀаккха ФСБшник шига тӀе. Дехар ду. Иза цигара дӀа ма ваккхалаш, и начальник РОВД волчара дац, иштта цхьа хьекъал доцуш болу нах хилча цигахьа, чӀогӀа атта хуьлу боху дац цигахь, иштта цхьа хӀумаш лелада. ТӀаккха дийа-сийа РОВД-шка иштта цхьа хьекъал доцуш болу дац, цунах тера болу цхьа пехотинцаш дӀахӀиттабича, чӀогӀа вукху хир дара боху дац. Иштта дехар дара-кх шуьга, дай, иштта. Но Гуьмсехь совгӀат дича хенахь цигахь вацара начальник цу хенахь? Вара дера, вара дера, цундела иштта цигахь цхьа болх бан ца хууш волу дац, цхьа нах волчух тера ду, начальник РОВД тӀе дуьйна дӀа охьа. ТӀаккха цундела и саннарш дуьйна дӀа ма бахалаш балхара, ша верг вац цигахь балха ваьлла, шаьш Ӏад битталаш меттах ца бохуш, шаьш болччохь. Иштта дӀадоьду Гуьмсах столица хила мегаш ю шуна? Столица уже хилла йолуш хӀума яц цунна иза. Вай вара. Хьалха хӀума хилча хенахь четвёртый этаж тӀехь. РОВД чохь цигара. ЦП, ФСБ, тӀаккха при РОВД болу уггар цхьа опытный бу бохуш болу оперш бац. Уьш хьа а баьхкина, штаб кхоьллина цу чохь. ЧӀогӀа къахьийгар боху цара. Иштта хилла долу хӀумаш дац, уьш раскрыть дан гӀерташ. ТӀаккха хьала а охьа а цунах гӀуллакх ца хилча, шайн дӀасабаханора шайн по работам дуй. Цул тӀаьхьа московский ФСБ еана, цара а къахьийгар боху цигахь. В общем, церан а кхин гӀуллакх ца хилла, иштта пекъарш дуьйна, хӀумма хила а ца хилла санна. Ничего не происходит, ничего не произошло бохуш, короче, Ӏаш бу-кх. Хотя бы гайтийша нахана яздинарг хӀун ду. Иштта цхьа вон хӀума делахь цигахь яздинарг, тӀаккха нахана хуур дара, хьан, боьха хӀумаш дац иза, хьашт доцург яздина хьуна аьлла. Тхуна а гур дарий, тхуна а ца хаьа иза. Ну, украинский дрон яздина дац те случайно? Хила йиш йолуш ду. Цхьа церан агенто яздина хир ду иза. Столица аьлча дагадеанера суна, и гӀазкхаша хӀоттийна йолу Грозный столица яц. Иза дӀа а яьккхина, хаза историческим истокам хьалдаха деза вай ду, имамат йолуш хилла йолу столица, иза хьаяло еза вай. Къа чӀогӀа хьегнарг хӀоттича гӀур яц столица, къонахий дукхах болчара. Къа чӀогӀа а хьегна, хӀоттийна ма яра и столица Ведана. А уже цхьа национализм йийца шуна, цхьа чӀогӀа. ХӀара уже юртализм ю. Да, да. Не, серьёзно, дика меттиг ю шуна Ведана столица. Анзар, оцу тхан юьртара нахана чӀогӀа ца езара, Ведана вахча цкъа кехат хӀух ца хуьлу бохуш, кехат хӀух ца вогӀу бохуш цигара. Ну, юьртарчарна цкъа а ца езна столица. ГӀалара додикаш бохуш бан? Шайн кехат хӀума нисдеш берш хийцалахь цигара. А, уьш догӀу вахьаннаш бара, цундела дика ца дора цара. Нехан гӀуллакхе лартӀехь Ӏовш бацара, хӀунда ясъяра хьабаьхкинчу. ТӀаккха хӀокху Дагестанехь наводнениш хилла, иштта нахана зе хилла. Хьан гуш ду-кх вайна оха интернет чохь массана а. АллахӀ дуьхьал диканца меттахӀоттийла бусалбачу нахана хилла долу зе а. ТӀаккха цхьана агӀор зе хилла, вукху агӀор, алхьамдулиллахӀ, вайна билгал долуш дерг хӀун ду? И бусалба дегнаш дуй, уьш цхьаьна хилара, тӀаккха бусалба саг бусалба сагана везаш хилара а билгал долу-кх, иштта хӀума хилча, цхьа сагана хало тӀе хӀоттаелча, эццехь билгал долу-кх, дуьхьал. И гонахьа бусалба нах бу, бац, дуьхьал, цара вовшах сагатдо я ца до, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха тахана вайна хьагуш, суьйли бара аьлла, уьш-м суьйли бара аьлла, алхьамдулиллахӀ. Бусалба вежарий дуьхьал Ӏад буьтуш бац тесна. Вовшах дуьхьал гӀо деш бу. ТӀаккха хӀинца и суна сатехь хилла долу зенал да, цхьа положительный хӀума хета суна иза, иншааллахӀ. АллахӀа вай цхьа толаман, иншааллахӀ, тӀедуьгуш дуьхьал бахьана хила йиш йолуш ду иза. Тахана цхьа нахана зе хиллехь, уьш дуьхьал арахь ца бисина, иншааллахӀ. Эццахь дуьхьал и вежаралла билгал долу-кх вай. ТӀаккха хӀара мостагӀий буй, цаьргара вай ожидать дан дезаш дерг, хӀун ду эр дара, Ансар? ХӀинца мостагӀашна хӀун лелор ду аьлла хета хьуна, иштта долу сурт хьагича? Делахь, в любом случае, хӀинццалц лелийнарг лелор ду аьлла хета суна, хӀинца данный момента, насколько это важно аьлча, даже ХӀинца оцу Украинехь дӀабоьдуш болу тӀом юккъеш хилла, оцу нохчийн къаьмнашна юкъахь питана дан гӀерташ, хӀинца, казалось бы, доккха хӀума дац иза, там Эльбрус тӀетохаррий, оцу ахчан тӀе я Грозный Сити тӀетохаррий, цу тӀехула а йоккха доккха питана дина, дӀабоьдуш тӀом бу Кавказ чу, масала, рассорить бича, типа, единство России, казалось бы, дӀаер ю аьлла ойла хила езачохь, тот же оцу Шамановс, Наурский район яра иза цӀе хийцачу хенахь, цара яьккхина йолу движение, ша йолу хӀуманаш дац. Царна даже мел чӀогӀа внешний, мостагӀа внешний тӀом белахь, и Кавказа раздробленный латтар приоритете ду церан. И цара латтош ду, и цара лелош ду. А меттехь дуьйна, цхьа хӀума тӀе ма оттаделлинехь, цхьа кхечара санна а ца деш, харцжалла вай дӀахӀуттуш ган ма гой. Там, учитель верг, там, лор верг, ца хаьа суна, даржехь верг, воцург, там, простой спортсмен верг, там, любой, цхьа фермер верг, дапполе дӀа а хӀуттий, шен долу хӀума хӀинца цхьаъ вара цигахь, шен машен дӀа а йигна, газель яра-кх цо, полный оцу гӀуллакхана дӀахьажийнера-кх цо, Дагестане дӀа а вахана, масала боху ас. То есть шен массо а хӀума дӀа а хьажош, гӀазкхашна юкъахь и хӀума дан ма даций? ХӀорччалла дӀа а хӀиттина, вовшийн накъосталла дар и хӀума дац. А вай каждый раз вот, момент X единство дӀагойту цара. Мел чӀогӀа вовшийн реза дацахь, къийсамаш делахь, спораш елахь а, цхьа момент X гӀарчӀалла дӀа а хӀуттий, единство дӀагойту вайчара. Кавказчу эр ду-кх вай. А иза, естественно, опять же, дӀагина царна и, хӀинца Нохчийчуьра, там, ГӀалгӀайчуьра хьал, Дагестанера хьал гӀарчӀалла дӀахуьттуш гуш ду-кх царна и. ХӀинца, скорее всего, ца хаьа суна, цхьа хӀума придумать дан деза цара, оха юккъе питана долу дац хӀинца цара. Шайн бюджетный ахча ца дахайта ницкъ ма беза иза, хӀинца хӀаллакьхилла йолу юрт меттахӀотто. И цхьа как рабочая сила ду хьуна, Ӏадда а Ӏийна, и меттигаш восстановить яйтина, цул тӀаьхьа цхьа питана доло мегаш ду аьлла хета-кх суна. И хӀунда хеташ ду, цхьа с потолка хьаэцна дац иза, хӀинццалц цара лелийна долу дела оцу тайпа хӀума. Опять цхьа шайн ставленникаш дӀа меттах а йоху, я царна цхьа задание ло, я цхьа провокаци йо, я всё равно къаьмнаш дӀа чуччудолуш хӀума до. И эццехь вай къаьмнаш а ду, чӀогӀа экаме дац. ЧӀогӀа экаме ду, Ӏеха а ло, действительно, цхьаъ ду а моьтту, олий, хьалал елха, к сожалению. Саид-Ӏали, по этой теме хӀума тӀетухур дарий? Дела, Делан Элчан заманехь, алейхиссалату вассалам, хӀинца и Элча тӀевогӀун хилла болу нах массо а нах вовшах цхьа Ӏоттабелла хилла бу-кх. Ӏоттабелла хилла вовшах, цхьа хӀули юкъахь къийсамаш болуш, тӀемаш долуш меттигаш хилла. Даьхни къовсий, вовшах дов долуш хилла, вовшах нах бойуш сий Ӏанаш хилла. Ма ислам дино и ампал дӀаяьккхина-кх царна юкъера. И йоцуш санна дӀаяьлла царна юкъера иза. ТӀаккха и юха цхьа, масалан, Ӏабдулла ибн Убай ибн Салюль санна болу нах бац, тахана а ма буй уьш. И нахана юкъахьа барт хилча ца дезаш, хьогӀан лелха бахкаш нах бу. ТӀаккха хьан мотт буьйцуш бу уьш, хьан дин ду бохуш нах бу уьш. ТӀаккха уьш нислой, уьш нис ма лой, уьш массо а къоман юкъа нисло, уьш нохчашна юкъа нисло, гӀалгӀашна юкъа нисло, суьйлашна юкъа нисло. ТӀаккха, амма АллахӀ Дала оцу нахана даг чу нур, шен ислам динан нур тоьхча, и цара мел бина бу болх дӀабоьду иза, масалан, Элча, алейхиссалату вассалам, иштта царна юкъахь цхьа, масалан, рас аьлла, цхьана дийнахь и цара, и, масалан, Ӏабдулла ибн Убай ибн Салюлин, и цхьа жамаӀат гина-кх шайн дин дуьйцуш, шайн тховша, шайн цхьа охьахевшина хаза бехаш, бертахь бехаш гина, ла ца делла, вале хьайнех царна юкъе гӀо я, БуӀасди дагадайтахьа царна аьлла цара. БуӀасди дагадайтахьа, БуӀасди, цара тӀом бина ди ду. Хьайнех динг, хьайнех динг, дацара шуна юкъахь аьлла. ДӀадуьйцуш, хьадуьйцуш, дӀакийгош, дов даьлла царна юкъахь. Иза иштта Элчо, алейхиссалату вассалам, Элчано иштта хӀума рас аьлла юкъе волий, ма хуьлла саца а деш, дӀадойуш, човха а бой, совцош хилла. Иштта меттигаш хуьлуш хилла-кх, Делан мостагӀий болх беш ма бу иштта. Тахана иштта ФСБ болх бан безаш ю царна юкъахь. И болх ца бича церан йиш яц, церан болх бу иза. Амма АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, хӀинца Элчана, алейхиссалам, Элчане бохуш ду иза АллахӀ Дала, وهو الذي ألف بين قلوبهم боху. ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. АллахӀ Дала ша церан дегнаш цхьаъ дина боху. АллахӀ Дала бахьанаш хӀиттош, ша церан дегнаш цхьаъ дина. Ахь окху дуьнен тӀе мел долу хӀума дайича а, церан дегнаш цхьаъ дан гӀерташ, царна юкъе барт бан гӀерташ, хьоьга и далур дацара боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала иштта, масала, ойла йича, догӀа ду, текхна меттигаш ю, хилла зе ду, дӀадаьхьна цӀенош, белла нах, дӀаяхана машинаш, дуккха, доккха зе ду-кх иза, миллиардашкахь зе ду-кх иза. Миллиардашкахь зе ду иза, хӀунда аьлча иттех эзар цӀено ду-кх и, масалан, зе хилларг. Шинна хьалаьцча, шинна махкахь хьалаьцча. Доккха зе ма ду иза, миллиардашкахь зе ду иза, рублешца дуьстича миллиардашкахь зе ду иза. ТӀаккха, амма АллахӀ Дала хьуна тӀехьаьжча, عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم боху АллахӀ Дала. Шуна вон ду моьттуш хила мега шуна, амма шуна дикане дӀадерза мега шуна иза боху АллахӀ Дала. ТӀом бу шуна кхузахь буьйцуш берг. ТӀом ма тӀехьаьжча вон ма ду и, цӀий Ӏенадар, кхидерг, кхидерг. Амма АллахӀ Дала шуна тӀехьаьжча вон хетахь а, и дика хила мегаш ду шуна. Иштта хийла вайна иза, вайна тахана го иза, масала, Нохчийчохь баьлла болу тӀамах вайна хила болу пайда, вай цо сацадина долу чкъор, динехь сацадина долу, кхиадина долу чкъор, кхидерг, кхидерг дуккха пайда ду, дуккха синош дӀадевллехь цигахь. Масалан, боху, хила дезар ца боху вай, амма вайна гуш болу пайдаш хьаоьцу-кх вай цигахь. Иштта кхузахь а хила тарло иза. Акхара цхьа юьрт къуьйсуш, масала, одеяло дӀа узуш, схьа узуш, тхан юй, шун юй, тхан юй, шун юй бохуш, масала, латтина напряжение, къоман юкъахь латтина напряжение, цхьана дийнахь АллахӀ Дала цӀоххо ле, масалан, шен эскар хьадайта-кх, эскар хьадайта, цхьалла юьрташ дӀахьокху-кх, масалан. АллахӀна гергахь иза хӀумма а доций хоуьйтуш, и дозанчу хӀумма а доций хоуьйтуш. ТӀаккха и АллахӀна гергахь цхьа а мах болуш хӀумма а доций хоуьйтуш. Шен цхьа эскар, шен эскар юкъе цхьа эскар дайти, масалан, цхьалла юьрташ дӀахьокху-кх, масалан. И АллахӀ Дала оцу нахана даг чу кхетам буллу иштта хӀуманаш санна. АллахӀ Дала къам юхадерзадо, АллахӀ Дала тахана мел йолу Россияра, не то что нохчий, суьйлий, гӀалгӀай, мел йолу Россияра орца доккхуша, бусулбанеха дог оьцу иштта меттехь. Цхьаммо хьавогӀий машена ло, цхьаммо хьавогӀий 30 миллион дайта, мичара деана а ца хууш, масалан. 30 миллион дара моьттуш ву-кх со цхьаммо дайтинарг, цхьа мангуст а. Иштта вовшах тоьхнарг, бусулбанех вовшах тоьхнарг, оцу реестр чухула миллиард рублей ду, масалан. Миллиард рублей уже цхьа 10% от нужной суммы ю иза, 10-15% может быть. Ткъа цунах иза Ӏедало гӀо дина дац иза, Ӏедало ур-атталла, хӀу, цо машен ца яйтина цигахь, и машен кхин ца йина, нах шаьш дӀасадоккхуш ду цигахь долуш долу зе. Ткъа цунах иштта меттехь АллахӀ Дала нехан дегнаш цхьаъ до. И ала гӀерташ вара со. АллахӀ Дала шен эскарца, шегара бахьанашца, бусулбанех шайн хьекъал ца тоьуча, я дин ца тоьуча, АллахӀ Дала иштта цхьа бахьана а хӀоттадой, нехан дегнаш юхадерзадо, шен дине юхадерзадо, цхьаалле юхадерзадо, жамаӀате юхадерзадо. АллахӀ Дала цхьана хӀуманна кечам беш дайтина хила йиш йолуш ду иза. Цундела вай дикачу агӀор тида деза иза. Дикачу агӀор тида а деза, цунах пайда эца а беза, тоба дечо тоба дан а деза, дохко волчуьнга дохко вала а веза. ХӀинццалц латта къийсинарг кхета а веза, масалан, цу юкъахь Ӏаш волу, Ӏаш болчарах боху ас. Латта къийсинарг кхета а веза, масалан, цунна. АллахӀ Дала тӀаккха цхьана дийнахь цӀено дӀахьо, доцуш санна, вообще хила а ца хилуш санна, машен дӀахьо, кхидерг дӀахьо, цунах синош дӀахьо. Цунах АллахӀ Дала шен къинхетамца вайна, вай дегнаш цхьаъ деш, вай барт беш, бусулбачу нахана юкъахь дукха, не то что Кавказ къомаш юкъахь, бусулбачу нахана юкъахь барт цхьаъ беш, иншааллахӀ, хилла хийцам бахьаш хир ду иза. Керстанеха мекарло йоха а еш. ويمكرون ويمكر الله ма боху АллахӀ Дала. Цара мекарлонаш лелайо дийнахь буьйсанна. АллахӀ Дала церан мекарло дуьхьал йоккху царна. Шегара мекарлонца. АллахӀ Дала цара лелош дерг дуьхьал доккхуш ду царна. Цунах акхар шаршкахь бина болу болх тӀаккха кӀирнахь нисса, кӀирнахьа АллахӀ Дала бусулбачу нехан дегнаш цхьаъ дой, дӀахӀиттабо. Цул тӀаьхьа кхана тахана вовшах кхетта болу бусулба нах буй, тахана вовшах бевзина болу бусулба нах эр ду-кх вай, дийнахь буьйсанна бевзаш бу уьш, хӀо тоннами вовшах гӀо а деш, траллерш кхоьхьуьйтуш, просто пробкаш ю-кх, пробкаш ю-кх нехан гӀо чудоьдуш, пробкаш ю-кх, масалан, некъаш тӀехь. Иза Делан къинхетам ма бу иза, АллахӀ Дала дегнаш чу тосуш къинхетам бу иза. Тахана ван вен Нохчийчохь шен всю жизнь болх бина, там 300, 400, 500 тысяч доьхуш йолу машен я миллион доьхуш йолу машен, ван, масалан, дӀадала иман ма деза, масалан, бах вай. Дог деза, къонахалла еза, масалан. Ткъа иштта, алхьамдулиллахӀ, хӀун олу цунах, ГӀебартлой бара баьхкина, гӀалгӀай бара баьхкина, гӀо Россияра дуьйна дӀа, Владивостокера дуьйна дӀа баьхкина нах бара. Просто самукъадолу хьан иштта долу хӀума гича дуй. АлхьамдулиллахӀ. ХӀинца хӀокху Ансарс дийций иза, хӀинца вай ожидать дан дезаш дерг хӀун ду? Иза хьалхара, Темирханов Юсуф, АллахӀ декъал волу, иза дӀакхелхинчу хенахь, цигахь хилчарна, со а цу дийнахь цигахь вара. ТӀаккха цигахь чӀогӀа, машааллахӀ, вай ваша тӀехь дӀакхелхинехь, цхьа хаза де дарий, хаза де хилар бахьана хӀун дара? ГӀалгӀай махкара, суьйли махкара, дуьйна, иштта и нах хьаоьхуш дуй цу тезета. ТӀаккха хӀара пехотинцаш буй, царна дуьйна чӀогӀа дуьйна хала де а дара иза дуй. ХӀара пехотинцаш цу юкъа йолу цигахь хилчарна дагадогӀу, цу юкъа йолу дӀасауьйтуш, и снимать ца яйта гӀерташ, цхьа бераш санна долуш дӀасауьйтуш, хӀунда аьлча цигахь тысячами дуьйна хьалех телефонаш яра. Цхьа бераш санна цхьанне тӀе воьдуш, дӀаяккха, дӀаяккха телефон олуш, цо и охьайогӀуьйту телефон, юха и 2 метр дегӀа волуш, ша юханех, короче, и телефонаш хьала а йохуш, короче, и де снимать деш, цхьа бераш санна хӀара пехотинцаш цу юкъа дӀасауьйтуш бара шаьш хӀун дан дезаш ца хууш. ТӀаккха хӀокху Ӏедалехь бу бохуш берш паникехь бара, дуьйна, цу тезетахь хӀокху Даудовс деш долу къамел дагадогӀий шуна, цхьа раздражённый ву-кх иза. ТӀаккха, дуьйна, хӀара главный пехотинец Рамзанс деш къамел дагадогӀий шуна. То же самое, короче. Цо шайн дин дац бах, цо шайн дин дац бах бохуш. А бохур дац дера, дин дац, дуьйна, даже пожизненно чу валийта, дуьйна. Шен дуьхьа свидетельство ма ца до саго, дай. ТӀаккха хӀинца вай ожидать дан дезаш дерг хӀун ду? Цу хенахь цара хӀун дира дагадогӀий шуна, и тезет хиллачул тӀаьхьа, аьлла, иза как бы чӀогӀа вон сигнал елла Кремлан дуй, особенно. ХӀорш мичча хенахь а дуьйна, объединиться дан кийча ма бу как бы аьлла. ХӀинца а дуьйна, кхайна юкъахь до конца, короче, питана, короче, дин ца девлла вай аьлла. И дӀадаьллачул тӀаьхьа и хьулла суьйли махкара цхьа знак дуьйна, эца мостагӀа дехьа хӀоттош, юха суьйлиш сехьа хӀоттош, короче, дац, и дӀасадиттар цига и знак. Юха гӀалгӀай махкашкахь а, и цхьа хӀун яде, хӀун меттера цхьаъ дӀаелла, хьуллера цхьаъ хьаэцна бохуш, дӀасадиттар цара и границаш. Иза абсолютно цу Ӏедална оьшуш хӀума дацара, оьшуш дара царна, хӀунда дара, хӀокху бусалба нахана юкъахь фитна дан оьшуш дара иза. ТӀаккха вай оццул Ӏовдал хила ца деза, дац, иза провокацешна поддаваться дан. Вай а хила ца деза, дуьйна, суьйли а хила ца беза, я гӀалгӀай хила ца беза, эца хӀуманна поддаваться деш. Тахана лично, допустим, сайга бах ас, дац, муьлхха волу бусалба саге, дуьйна, кхетам иштта хила безаш бу. Тахана и латта, дуьйна, я Ингушети, дуьйна, я ГӀалгӀай мохк а, я Нохчийчоь а, дуьйна, я Суьйли мохк а, дуьйна, иза бусалба нехан бац. Тахана хӀара ша йолу, дуьйна, Нохчийчоь, короче, Ингушетих дӀатоьхна аьлчи, суна я тӀекхета а, я дӀадала а хӀума дац. Ахьа цуьнан ГӀалгӀай мохк бу аьлчи, я Нохчийчоь ю аьлчи. Иза суна цхьа башхо хила езаш яра, нагахь санна хӀо меттехь тахана дӀахӀоьттина шариат ду, цигара шариат дӀа а даьккхина, цигахь, дуьйна, Путине дин дӀахӀоттийна яра, тӀаккха яра суна иза йоккха удар. А тахана ГӀалгӀай махкахь долу закон Нохчийчохь дерг а, иза а, дуьйна, Путине закон ду. Иза а, дуьйна, шайн закон а, шайна ца оьшучу хенахь, шайна выгодно доцучу хенахь цара шаьш ларъеш дац. Цундела вай а, дуьйна, цхьа наивно хила а мегар дац, дуьйна, хьекъал доцуш хила а мегар дац. ТӀаккха и национализм бохуш долу лазар дуй, иза вайгара дӀадаккха дезаш ду. АлхьамдулиллахӀ, вайгара, оха тӀаьхьара 20 шар чохь, 30 шар чохь, иштта ойла йинера ас, алхьамдулиллахӀ, вайгара шорта дӀадаьлла иза. ТӀаккха тахана цхьаберш, дуьйна, всё равно хаало вайна, да я, хӀунда аьлча уьш-м цхьа нах яцара олий, вогӀу оьди целле къам дуй, церан цӀе йоккхуш, короче, уьш нах яц олу. ТӀаккха Дела хийла, дуьйна, цхьа динах кхетам болуш ву бохуш волу вешо а даже олуш хеза суна и цӀац. ТӀаккха хаьттича, а хӀун дина цара хьуна, дац, цу целло къомо цхьа дина хьуна аьлча, вай выселить динчу хенахь, вай даьхни дӀакхехьна цара, я вай там цӀенош там захватить дина цара бохуш, цхьацца хӀумаш хеза. ТӀаккха сан массаьрга хаттар ду-кх сан, массара ойла еш дац. Хьовсалаш. Представим себе, тахана Суьйли махкара ша мел волу саг выселить ю-кх. Цигахь церан машинаш йиси, церан уьстагӀий, бежний, цӀенош, бассейнаш, ца хаьа суна, торговый центраш, товараш, шайга йиси-кх церан цигахь. Просто цхьана дийнахь ара а баьхна, хьайн карахь хьаэцалуш болу тӀоьрмиг а эций, хьан ара а валий, хьан вола аьлла, дуьхьал дӀавигна, ша мел волу суьйли, масала, 3 миллион. Уьш дӀабигча, массаьрга хаттар ду-кх сан. Нохчий буй, баха а бахана, цигара и уьстагӀий хьадалор долуш, и церан бежний хьадалор долуш, церан бахамаш дуй, уьш цигара хьадахьар долуш нохчий буй аьлча, Ансар, бу аьлла хетий хьуна уьш? 1 процент, 2 процент, 10 процент хир буй иштта нохчий? Цига баха а бахана и бахам хьакхойкхур болуш. Бу аьлла хетар ца хаьа суна, и дара гӀолехь хета суна. Хьажалаш, цхьа а шеко яц и нах хир хилар. Тахана хӀара пехотинцаш бац, масала, уьш бу-кх уьш уггар дуьххьал. Уггар дуьххьал хӀокху пехотинцаша саг вуьйш хилча рицкъан дуьхьа, 50 тысяч баттахь лур ду аьлча дӀа а воьдий, цо нах байа а дон. Реза а волуш цо балха воьдуш хилча, цуьнан вогӀун дон, да, цуьйлиш, короче, бахам хьабаха хӀун проблема. Дика ду, 10 процент нохчичо до-кх иза. Масала, там, 50 тысяч нохчи вуй, цо до иза. Население дон республики, масала, миллион, ну. Получается, 5 проценто дина-кх иза. Имеется в виду, мародерничать дина-кх цига бахана. ТӀаккха 13 шо даьлча суьйли хьан цӀа боху. ЦӀа баьхкича, эцу суьйлиш, короче, дӀаяха, дӀа нохчийн нах яцара аьлча, короче, дац, нийса хир дуй иза? 5 процент бахьанехь. 5 процент нах бахьанехь, ша долу къам уьш-м нах яцара, уьш-м боьрша яцара, короче, цара-м, короче, вай даьхни дӀакхехьийра аьлча, и суьйлиш аьлча нийса хир дацара, вай баьхча нийса дац иза. И цхьаъ ду шуна. ШолгӀаниг дукха цӀенош дуй, цу чохь действительно хилла шуна и суьйли. Дукха вообще хӀинца долчул а как бы хуьлий. Нохчий цӀа ма баьхкина, дукхах болу суьйли цу цӀеношкара ара а бовла дӀабахана шуна. Дукхах берш. Ну, почему-то и цу Ӏедало вайга и дуьйцур дац, ну, вай вовшах дийца деза, особенно баккхийчара шайн хууш дерг иштта долу хӀума дийца деза, эцу питанах дуй вай лардеш. Цхьа целый къам типа уьш-м нах яцара бохуш долу хӀума дуй, иза хила дезаш дац. 5 процент, 10 процент, 20 процент, даже ах нах хилийта уьш 50 процент. Уьш 50 процент ма вац, яхь царех дӀатоха йиш йолуш. ТӀаккха дукха бу шуна суьйли, цӀеношкара ара а бовла дӀабаханарш нохчий хьан цӀа баьхкинчул тӀаьхьа. Дукхах берш ара а бовла шуна, цхьа кӀезиг боцуш дуй. ТӀаккха арабовлар совнах цхьаболчара даже ша цу чохь Ӏачу хенахь, хӀора баттахь за аренду санна ахчанаш охьадехкина меттигаш ю шуна. Масала, Нохчийчуьра цӀа а веана, шен цӀено чуьра аравалахь, типа, суна хазяйн аьлча, со хьан цӀено чуьра ара а вер ву, хӀокху чохь со Ӏарбахьана, со хӀокху шарахь хьан цӀено чохь Ӏийна, хӀара сайга далуш долу ахча а лур ду, как за аренду санна, как бы ахчанаш дала меттигаш ю шуна. Иштта хӀума дийца ца дуьйцу вай, вала ара ца бовла долу дац, ца хаьа суна уьш маса процент бу, короче. Ну, уьш а Дала мукъ лахь, и вай шариӀат дӀахӀуттий, и ара ца бовлаш арабохур бу. И ара ца бовлаш нийса бу ца боху шуна ас. И ара ца бовлаш арабаха безаш бу. Амма арабовлаш буй, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ реза хила шуна ала дезаш ду. ТӀаккха уьш цу цӀенош чохь Ӏар, масала, боху ас, дац, цара бинарг пайда бара шуна. Нохчийн хӀунда бара? ЦӀено чохь ца Ӏийча, цӀено доха а доьхна, дӀадолуш ма ду, цӀено дӀадолахь, керта дӀайолахь, бесхозный хӀума хаьа вайна муха хуьлу. Тахана сан цӀенош дац цӀа лаьтташ долу. Цу чохь цхьа Ӏойтар вара ас, масала, боху ас, дац. Джамбета хьо дӀа чу вахана мегар ду хьуна, дӀа Ӏен дац цо, ахь цу чохь Ӏийр ву аьлла, цхьа жима хазахеташ вара со, хӀукху цхьа лимат цунна цунах дуй. ТӀаккха цундела иза провокацешна поддаваться дан мегар дац цо дуй. Вай Ӏехадайта а мегар дац. ТӀаккха и национализм вайга дӀаяккха езаш ю, цхьа къаьмнаш дуй, уьш-м нах яцара баха мегар долуш дац. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, тахана нохчашна юкъахь шорта, короче, и вежарий дуй, и кхетам болуш, и национализм шайн кийрахь йоцуш хилара, тахана а вайна билгалдаьлла иза. ТӀаккха, иншаллахӀ, цунах бахьана даьлла, кхана Ӏуьйранна вайна цхьаъ тӀехӀоттаелча, цу суьйли махкара шорта хьабохур бу вайна гӀо дан, иншаллахӀ. ИншаллахӀ, вайна тӀехӀоттаелларг царна дикане хиларе, тӀаккха вай царна толаме тӀедуьгуш хиларе сатуьйсуш ду вай. Аюб, ахьа ма олий хӀокхунах лаьцна? Зелим, вай цхьалло, хьожа мах, Ӏийса, и Юсуф-Хьаьжа дӀакхелхинчу хенахь, церан тезетахь, цо лорда ван веана цхьа къамел дан ца дира цига, и момент дагеанера суна, церан панике бевллера аьллачу хенахь. Цу тӀехь цхьа чӀогӀа къамел дира-кх цо, цхьа реза воцуш массаьрна а. и адам циге оцу тезета дар бахьана, иза паччахьна а везаш хилла дела, махкана а везаш хилла дела, цундела деана ду бохура, уггар хьалха и адам оццул дукха циге. Цигахь хаза дерг хӀун дара хӀинца, хӀинца кхарна дуьхьал даьлла и момент яра со хьан волуш верг. Со цхьа хӀума тӀе а лаьцна лелаш хилча, сайн ши ког, ши куьг хилча, сайн боцчу махка дӀа а вахана, суна эхь хетар дара, сайн махкара кегийчу нахе шу ле, шу аша тӀом бе баха. Ас сайн кӀант улле а ваьккхина, сайн гергарниг улле а ваьккхина, ас айса бийр бара тӀом. Вало хьо цхьана деша ван дӀа а ца вохуьйтуш бохуш. Къамел дина, дукха цо оццехь дина. ХӀинца йолуш ю, алхьамдулиллахӀ. Интернет цхьа дика хӀума ду хӀокху нехан, и къамелаш дац, селхана дийцинарг тахана дийцинчун дуьхьал догӀуш, уьш дуьхьал-дуьхьал хилар, хӀокхераш дуьсуш хилар. И ду дика. И хӀола цунах. И кхечу юрта дӀа а вахана дийца а ца дуьйцуш, ну, юрта а, шен махкахь а Ӏаш, кхинаш дӀа чу кхесса мегаш долчух тера ду-кх тӀаккха. ХӀокхо масане новкъа бехи уьш аэропорте юхуш. Вроде шен керахь цхьа хӀума тӀе а лаьцна лелаш вара председатель, хӀу мила вара, председатель правительства вара, мила вара, хӀинца паччахь ваха а мегаш. Хьал хилча, лорд, я дина долу даккхий къамелашна цхьа жимма, Дела хьарам, серьёзно хилла хӀокхо дина долу къамел аьлла, хӀинца тӀейогӀуш выбораш ю хьуна, цхьаъ-шиъ кӀант хьайцига дӀавахийти Украине, хӀинца хьайн новкъа богӀуш йолу группан царний цхьаъ лазавахь, вехь а, йохкам хир бу хьуна хьайн дийцина къамелан, наха кхаж таса а мега хьуна, хӀара-м цхьа жиммал стаг хилла хӀокхо къамел шен даш тӀехь чекхвелира аьлла, жиммал хьайн предвыборный цхьа жимма балаш яха хӀума хир ду хьуна. Я дина къамел дага а даийта оцу чохь йолуш ю хьуна YouTube чохь, цхьаъ де циге. Предвыборный, цо хӀун до цунах, иза цхьаъ бен цигахь хила ца хилча. Церан предвыборный 99, 97 церан. Иштта хьан хуьлуш ма ю цигахь, голосовать цхьа вон ца дича. 99.7 ю шуна иза, путать ма елаш. А, къинтӀера вала, ага. ХӀокхо хӀинца и, иза Юсуп-Хьаьжа вуьйцучу хенахь, коьрта чу деи суна, кхин цкъа дац дӀахаийта, хӀунда аьлча Рамзан лоруш варий, цундела бехканий бохуш дерг. ХӀокху Юсуп-Хьаьжица уллехь лелла, и дика вуьйш вайна масийтта ваша вуьйш дац, масийтта вешица къамел дина вай дац. Юсупина и пехотинец буй, и главный пехотинец, тӀаккха кхин тӀехь мел волу, и ша волу шу 10 тысяч ву шу, 15 тысяч хуьлийла шу, иштта шу пехотинец вуй, шу цхьаъ дуьйхьна, бӀаьрг хьава везаш вацара Юсупа. Наоборот, шу презирать деш, шу нах ца хеташ как бы хилла иза. Шун шайна дукха дика а хаьа. Москва цуьнца, короче, цхьа разборкашкахь дац, цуьнан дуьхьал баханчарна шуна а ма хаьа иза. Шу отельернаш дац. Шу дуьйхьна Юсуп охьатаӀо даханчу хенахь дац, цигахь хилларг а ма хаьа шуна. Аша цхьаммо тапча хьалаьккхинчу хенахь Юсуп шайга хӀун аьлла а ма хаьа шуна дуй. Хьайн цхьана метта аса йолли, короче, тапча дӀаяккхале, аша дӀа ма яьккхара, я дац кхийра а велла. Цундела шуна дика хаьа, короче, дуй. Юсуп-Хьаьжа я шуна везаш вацара дуьйхьна дац, я цуьнан шу а ца дезара дуй. ХӀунда аьлча и шун гена стаг вара. Алхьамдулиллах, Аллах декъал войла иза. И хьал дацара Суьйли-махкахь нисделла. Кхин цхьа хӀума билгалдолура цигахь. Аша тидам бира ца бира ца хаьа суна. И ша вай цара, муха оцунах, цара насаживать еш вайн цхьа ойла ю-кх, Россия ца хилча, вай мацалла лийр ду аьлла. Россия ца хилахь нагахь санна, вай мацалла лийр ду, тӀаккха и дӀайоьдахьа, вай, или вай шарӀ хилахь, вай низам а хилахь, бусулба нах шаьш Ӏаш а хилахь, вай мацалла дала дезаш ду-кх вай, через мас де деш дара, леш дара вай цигахь. ДагадогӀу шуна, кху муьлхара ва академико хьаха ма дира и цхьанхьа. Мас де дара техь цо аьлларг дага ца догӀу суна, кхо де дара я кхо сахьт дара дага ца догӀу суна. Вот, коьртаниг хӀун ду? Иза иштта меттехьа, мас машен, мас вертолет гира вайна. Масалан, хӀун оцунна, Россия Ӏедало дайтина. Я, масалан, МЧС мел йолу Россия или даже соседний регионашкахь МЧС вертолет доцуш яра, я, масалан, кранаш йоцуш яра, я пожарный машинаш йоцуш яра, я вездеходаш йоцуш яра, масалан, баккхо, я ур-аттал гидроциклаш йоцуш яра, масалан. Е ма яц и цигахь, цхьа а хӀума хила ма ца хилли цигахь. Цигахь хилларш милаш бу? И дара суна ала лууш дерг. Цигахь хилларш вай санна бусулба нах бу шуна. До шен таллерца хьавенаг ву шуна, шен грузовикца хьавенаг ву шуна, шен мотоциклца хьавенаг ву шуна, шен гидроциклца хьавенаг ву. Уьш бу цигахь хилларш, уьш бу. Вайнаш вай беш ду. Вай дернаг Ӏедал. Цул чӀогӀа кхийсо Ӏедал, вай чӀогӀа къабулш. Уьш бухгалтерна, Николай, хета Мелик, президент. Так. Москварца вина сага, я Уьш гӀо дан дезаш бу Африкехь, нах ма ца еш бу аьлла, Мозамбике дӀахӀоттан цара. Максар иштта меттигашкахь ваьш и цига чӀогӀа и доций. Сагатдеш, сагатдеш. Иза гойту хьуна юним дац. Ма бусулбачу нахана цхьа хӀума тӀе оттачу хенахь, 100 миллиард дай проблема, масалан, бавай. Из Россия мегар дац цаьрца там. Россия цалча мацал йидош теш бара, Россия мацал ле нах. Нохчийчоь яц, и Кавказ яц, дӀа а гӀой цхьа жимма и церан деревнешкахь хьосал шу дац уьш мо Ӏаш бу. Мацала къаркъа муьйлуш последний, там, 50 рублей, 100 рублей, там, къаркъа муьйлу лекъи нах дуй. ТӀаккха людоедаш ши цох деношка ойла еш ана со. ЦӀа людоедаш, типа, бар Нохчийчохь я Дагестане аьлла хезий шуна. Хезъя, суна бакъдерг ца хезза, но хезъя чӀогӀа редкий случай хир ю-кх иза. ХӀинца интернет хьаелли, и гӀазкхишна юкъахь людоедаш мел бу хьовсийша. Представь дой вай, 10 саг, 20 саг, 30 саг виъна нах бу-кх царна юкъахь. Нах бай а бойуш, баа а бууш. Шаьш уьш биъна ца Ӏаш, лулахошна и жижиг дац, дӀа а луш, хӀара цхьа хьенех жижиг ду, короче, бохуш, и адамийн жижиг дуй ца хоуьйтуш. И хьо шен йиш йолчу вахара ша и жижиг а эцна, короче, цуьнга ша и жӀаьлеш дууш йолчух тера ду цара, короче, дац, типа, жӀаьле жижиг ду аьлла диара шаьш боху цхьанний, масала. Хезий вайн цӀа цхьанна и санна долу хӀума? Если Россия, как бы, да, Россия вайн цхьа дика болх беана багӀахь, ва шен бег бе бахьар буй цо, масала? Шегахь болу дика болх бе цо бохуьйла ма даций? Цо вайн дуьхьана мийла къаркъа а дахьар ду, наркотикаш яхьар ю. ТӀаккха бераш дӀакхисса а Ӏамор ду, дуьнен тӀе ма девлла. ДӀадаккхар бер дуьхьана хьалакхиадар, типа, это колхозно, короче, дац, мы в современном мире аьлла, короче, мусорки тӀе бераш дӀакхисса а цара Ӏамор ду вайна. ТӀаккха да-нана дуй, уьш ша дуьхьана дом престарелых дӀабала а Ӏамор ду вайна. И ю-кх Россия. Цигахь дуьхьана мацалла деш ма бу нах. Тахана чохь бохкуш болу церан гӀазкхи бац. ХӀинца нохчий хуьлу, масала, чохь волуш. ГӀазкхи бу чохь бохкуш. И гӀазкхишна тӀехь элементарно передатчик яц кхехьаш. Кхетий вай? Цундела цу чохь бохкуш болу нохчаша хӀун до? Масала, шена тӀе, там, и 20 кийла дуьхьана шена тӀе дуьхьана шарахь цӀа бен чу яйта йиш яцахь, или цхьана периодехь чу яйта йиш яцахь, цу чохь и дуьхьана, и гӀазкхи ма буй шорта. Гергара нахана вообще бала а боцуш, я гергарчарна, я накъосташна, я стунсхошна, я цхьанний дуьхьана, дехой, ненахой дуьхьана, церан бала а боцуш дуьхьана, тысячами дуьхьана, шорта дуьхьана, дац, гӀазкхи бу-кх чохь бохкуш. Уьш бу-кх мацалла леш бу уьш, массо а агӀо леш бу уьш. Вай-м нохчий дуьхьана цхьана тюрьма мацалла леш ву аьлча, вай мацалла волуьйтур вац, масала, я мац волуьйтур вац дуьхьана. Цуьнан 20 кийла, короче, дац, чу яйта вариант делахь дац. Муьлхха волу дуьхьана, цхьа нохчашна хабар хьакхаьчча, масала, дац, и чу йойтур ю-кх иза дац. ТӀаккха вай дуьхьана иштта хьадаьхкина ду, исторически, вовшах гӀо а деш. ТӀаккха тахана, алхьамдулиллахӀ, гуш а дуй, цхьа бала тӀе хӀоттабелча вайна ха-хаьа и дуй, ахча а вовшах туху, гӀо а до вовшах. ГӀазкхий дац шуна иза. ГӀазкхий вайна цхьа а дика болх бахьаш баьхкина бац. ХӀунда аьлча цаьргахь шайгахь бац и дика болх. Вайна ба. Уьш бу уьш, мацалла леш берш уьш бу, нах бууш берш уьш бу, бераш дӀакхуьйсуш берш уьш бу, шайн да-нана дуьйш берш уьш бу. ХӀинца вайна юкъахь цхьа нана йина аьлча, страшно вообще преступление ю-кх иза, дац. Масала, хӀинца суна сайн дахарехь иштта случай цхьаъ хезна-кх. Да, иза под воздействием наркотиков волуш хуьлу. ДӀахьовсийша гӀазкхашна юкъахь мел ду. Иштта дӀа а язйой там. Сын убил отца или сын убил матери аьлла дӀа чу язъе, шуна тысячами хьахӀуьттур ю-кх и преступленеш гӀазкхашна йолу. И болх бу-кх цара вайна бахьаш берг. ГӀазкхицалш вай лийр ду. Ткъа гӀазкхи боцуш кху дуьнен чохь шорта нах ма бу, цхьа абден белла нах ма бац, вай дала дезаш дуй, вай хӀун доьналла дац вайгахь дуьйна, дац, я ийман ца тоьа вайгахь дуй, я дуьйна хьекъал ца тоьа вайгахь дуьйна, дац, выживать дан, масала. Гуьржашкахь долу, допустим, хьекъал дац вайгахь, я цаьргахь долу доьналла дац вайгахь, масала. КхидӀа мел ю кху дуьнен чохь иштта кегийрий пачхьалкхаш дац. Россия яц шуна цигахь. Бехаш бу-кх и нах. Вай дуккха дика дехар ду царел. Дуккха просто дуьйна, дац, 100 раз дика дехар ду-кх вай. Вай Ӏаддитчарна. Зелим, тахана дукха нах ма бу, и шайн болх беш хӀинца хьалаьцча кегий нах, шайн сом доккхуш, шайн мел ноху гӀазкхий, хӀокху режимо, Путин пехотинцаш буьтуш бац-кх и нах шайн сом даккха, хӀума дан паргӀат. Иштта доллушехь, до того, нах дуккха а хийлинца, цхьацца аренца доцуш долу хӀума а, даже ала мегар долуш цхьацца хӀуманаш леладеш, цу тӀехь кайолуш тахана дуккха а нах бу-кх вай цӀахь, масалан, шайн белхаш деш. Массо а направление хьалаьцча. Ас бохург ду, цхьа говзаллаш йолуш дуй. Мел ноху шен цхьа хӀума йина, шен уьйтӀахь я цхьа тоьла яьккхина, цу чохь цхьа хӀума дан воьлча, хьабогӀу акхар вуьтуш вац стаг мел ноху. ХӀума дан, хӀума леладан. Дера вац кхарам. Хьан даш юкъа дала, декъий дууш бу аьлча, оцу Украинахь хир дара хӀунда царна шорта жижиг? Дела, дика дагадеана, хӀунда Бесплатно, ва, я. Дела, иза цига. Да, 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 ещё очень, что баба, иза миллион. Со ойла еш, шун без вести байна бохуш, хӀара Путин пехотинцаш хӀокхара дӀабухкур бу хӀунда царна дагадагӀа, буш сов бовлаш, жижиг оьцу нах. Бесплатно далахь вукхара оьцур бу, иштта ахча а делла оьцур бац цара, иштта. Валла, со цӀенах цецву, Зелимс иза аьлча, та Эпштейнах цецбовла оьшуш ма бацара уьш, цунна Эпштейн мурдаш боху по всей России Ӏаш болчу тера ма ду, уьш ам вуй людоедаш. Цара уьш схьакхарза-кхорза дӀабиъна ма бара цара. ТӀаккха хӀо Европе зло чу ца дайта бахана ма бара, шуьга шайн жижиг даккха бахана бац та, бин дайн. Давай, цо деношка, Сайд-Али. ХӀинца сан бакъдерг оццул представление яцара, со уьш оццул дукха хир бу аьлла хета. И хӀума кего со волавелла, просто конец йоцуш дац, видео шу шуна, хуьйса Instagram чохь, YouTube чохь хир ю уьш дуй. И кегош хьо дӀавахча, просто людоедаш до того дукха хилла-кх, хета. Хуьлий нах байа а бойуш, баа а бууш, короче, дац, иштта Ӏаш хуьлий, не так, цо цӀа чам баьккхина цо, хета. Цо хӀун до, и саг шен чу вало, Ӏеха вайла шен накъостан коьрта хӀума ве а вуьй, юха шен разделать до, хӀинца вай бежан разделать до, юха холодильник чу дуьллуш дерг, холодильник чу дуьллуш, туьхтош дерг, туьхтош, короче, да, ца талхий цхьа бахьана ца леладо. Иштта шен разделать до, шен холодильник тӀе, дац, хьала а юзий, короче, потихоньку шена а дууш, юха, видимо, холодильник чу ца хьоьгӀу, шена йишина а хӀуш, короче, дац, лулахошна а луш, короче, дац, иштта Ӏаш бу-кх и нах дуй. Уьш просто страшно дукха хилла-кх уьш, дац. Как раз и цивилизация яра цара вайна хьаяйийша йиснарг. Ю дера, дац, цивилизация де, тахана, хӀинца и по России, как бы, хӀинца суна сатарехь, дац, бусалбанех представление хир яц, дац, иштта хӀумаш де, дац. Это просто хӀинца хӀумаш цигахь хилла лелачара хьадуьйцуш, хӀинца йолу и дискотекаш, яц, просто страшно хӀума ду иза, дац. Цхьа хьалха де, цхьа Советский Союзехь хилла вечеринкаш ма яц, хӀинца еш, короче, дуй. И ду-кх цара вайна хьада гӀертарг, дац, и боьха мел дерг, дац. Вот, и ду-кх цара вайна хьада гӀертарг. Так, тхо а боьха ду, тхо а дӀайолу хӀумаш ю. ТӀаккха шу иштта хила деза боху цара. Шу иштта ца хилча реза бац уьш вайна. ТӀаккха вайнаг типа гӀазкхашна маре яха а еза, короче, да, в чём проблема бохуш, да, ца хьул. Алаудинов просто так дуьйцуш ма дац иза. ТӀаккха иза кхин цхьа ду дӀадоьдуш, да. И хьул сих-сих хеза вайна дац иза, тахана хилла а дац иза. Хьул задержан, гӀунехдинг дац, участник банды Басаева, Хаттаба бохуш, дац, цхьа хӀумаш хеза вайна сих-сих ду, хӀора шарахь дан маситтас хуьлуш хӀума ду иза. 25 шо даьлча, 26 шо даьлча, короче, дай. Оцу псковский десант юьйчахь хилли, цхьа хӀун динг Дагестане чубоьлхучахь хилли бохуша. Нах бу как бы кхара хӀинца а чубухкуш. Со иногда даже тӀаьхьа ца кхуьу, хӀинца хӀокхара тӀаьхьара хӀинца. И хилла новостиш яри, и цхьа кхоъ ву-кх цара чувоьллина по этой теме. И царех цхьаъ вац особенно. Иза чӀогӀа, короче, ца хуьлу, и Басаев ца везача просто цхьа са хьалдалуш вара те аьлла, иштта вара бах иза. Цо динарг гӀо ду, хӀара а ду бохуша, эца Ӏедал даже, как можно сказать, церан муфтиятехь балхахь ву иза, Астраханской области. Представь, типа, и ву-кх цара тахана чувоьллинарг, да, цунна яхьдинг. Басаеви, короче, ну, цуьнан бандехь хилла аьлла, масала. Представь, да, вай, да, церан агӀо волла, вай, как бы, можно сказать, вай агӀо ца еш волу, как бы, саг, там, Басаев ца веш волу саг, там цара хьа а лаьцна, да, скорее всего, цхьа 15 шо хан тоьхна, чу вуллур ву-кх цара иза. ТӀаккха и нах дуьйна, цхьа результатчан деш ду цара, валлаху аӀлам, я цхьа хӀума цаьргара ожидать деш ду, эццагера, и хьавуьйцуш дац, и гинчара а, вуьйцучара а дуьйна хьавийцана вайга иза. Басаев просто страшно ца везар боху, цуьнца вовшах кхаьчча, и Басаев цуьнца ца везар датӀо чӀогӀа дуьйцуш вара бах иза дуй. А тахана цуьнан бандан приписать вина, короче, да, чу вуллуш ву-кх цара и саг дуй. Шуна хӀума а хезий цунах лаьцна? Делла, хаза ма хеза, еша ма еш, хьовса ма хьовсина, цунах лаьцна ас. Язйинера цхьа коротко дац. ХӀинца эрий ду ас, иншаллах. ХӀинца, военный преступникаш бу, террористаш бу, экстремисташ бу. ТӀаккха цхьана постан нападение еш хилли, цхьана юртан нападение еш хилли, кӀоштан нападение еш хилли аьлла. Через 20 лет эр ду-кх вай, хьа а лоьцуш, чубухкуш ма бай и нах. То есть, получается, гӀазкхий шайна динарг дуьтуш бац-кх уьш. Хотя цигахь байина мирный нах бац, бераш дац, зударий дац, ну. Чисто шайна йина йолу, дуьхьал йина йолу сопротивление тахана а лалуш яц цаьрга иза, тахана а дуьтуш дац цара иза. Масалан, Германехь вийнарг хьалоцу вай дац, Хангашвили. ТӀаккха цӀахь ден хӀора шарахь ду, банда Басаева, банда Гилаева, банда Радуева бохуш, хьалоьцуш чубухкуш бу-кх цара уьш. Шайн ду. 20 шарахь шайн цхьацца болх, некъ лелош, шайн мирный дахар дӀа а хьош Ӏаш болу нах бу-кх цара. Эццахь цхьа суна цхьа мотт тухий, цхьамма цхьа ляпнуть дой, я шаьш цхьанна ца оьшург ляпнуть дой, цхьа нахала бовлуш хир бу-кх уьш цхьацца бахьанашца. Одним словом, буьтуш бац-кх цара уьш. ТӀаккха Нохчийчохь в то же время ду иза. Нохчийчохь преступлениш йина гӀазкхий хьалоцу вай, военный преступлениш. Военный преступление хӀун ю? Бомбардировкаш, в первую очередь. Школа, больница, садик, то есть гражданский объекташна цара йина йолу страшный бомбардировкаш. Байина болу нах, бераш долу меттиг, зударий, тӀемалой боцуш болу меттиг, базар юккъе чу ракеташ тохар, масала. ТӀаккха СемаӀашкахь динарг, масала, СемаӀашка егга ду хьуна, нах бойуш, юрт йохош, хӀаллакъеш ду хьуна. ТӀаккха Котар-Юрт цара йиттина ракеташ, масала, Сиржа-Эвла цара йиттина, егга Сиржа-Эвла дӀашаръеш йиттина, махка тӀе йиттина ду хьуна, мирный нах бойуш, масех семья чуьра нах бойуш цара тоьхна ракеташ. Шуьйтарра ваьхьа бохуш болу беженцаш, мирный нах, колонна тӀе цара тоьхна йолу ракеташ. И нах, и хӀума лелийнарш таханехь Шаманов хуьлу иза, Нишаманов хуьлу иза, Буданов хуьлу иза, гӀарабевлларш боцуш, шортта бан ма бай уьш, и офицераш бу цу хенахь хилла болу, и лётчикаш бу, и танкисташ бу, и командиры каких-то подразделений, которые зачищали те или иные поселения, ну. Уьш бан ма бай уьш, тӀаккха церех цхьа а Нохчийчохь военное преступление йина кхо аьлла судить винай, чувоьллинай, хан тоьхнай, я акхар ду хьуна, цхьа даккхий къамелаш деш волу замидас ду хьуна, вийнай, масала, нис, ну, 3 секундехь тапча тоьхна. Цхьа да хууш дац-кх вайна. То есть, хӀорш вай цхьа а ца беш болу гӀазкхий шайн хӀума, нохчийн маттахь олуш ду-кх, шайн хӀума цӀа деана олуш. То есть шена динарг дӀадекъна, шен чӀир цӀа ерзина бохуш долу хӀума ду-кх. Акхар ду хьуна, шаьш тӀелаьцна йолу закон царна расследование йина, цхьа комиссия кхоьллина, архив хьала а яьккхина, Шаьш тӀелаьцна долу закон царний уьш привлечь бан шайн бакъо йолушехь, цхьа да вац кхара привлечь вина за военные преступления в Чечне дон. И цхьа Буданов вара привлечь вина, иза а дон, единственный, хӀума чӀогӀа нахала далар бахьанехь. Церан шайн гергара нах дон тӀаьхьабевлла лелар бахьанехь хилла дара, иза привлечь вара, иза а дӀахийцира цара. ДӀахецча кхаьнна юккъера а ваьлла а воцуш, къоман юккъера цхьа къонах а ваьлла, цо чӀир йийкъира цунна, цо дӀадийкъира цунна дац. Иштта, лакхера дай, мехкан дай, тахана къоман чӀир лаьтташ йолу, къоман чӀир чу йохьуш бац кхуьш, масала, Украине бахана синош дӀалуш бу хӀорш, а кхара царний цхьана танкаш чохь, цхьана кеман чохь, цхьана окопаш чохь, селхана хьан къоман тӀехь таӀзар латтийна, хьан къомана, къоман юккъера зударий, бераш, баккхий нах байина болу нах бу дон. Басаевца хилли, хьаьрсинца хилли, вукхунца хилли бохуш, цара 10 лоцучу хенахь кхара цхьаъ чу воллуьйтуш вац. Хотя ша йолу рычагиш, казалось бы, кхеран керахь хила езара. Кхаьрга далуш хила дезаш дарий. Мансур Салтаев бохуш волу, по правам человека, масала, цхьа семья хьа а лаций Нохчийчуьра, Семашка а гӀой дон. Подвал чу а баьхкина, цара байина болу цхьа семья хьа а лаций. Цуьнан гергара нахе хаза заявление хӀума а язъяйтий, дӀа тӀаьхьа а валий, цхьаъ лахий хьалха, масала, боху аса. Тахана правозащита мичахь хьаллетта кхеран, хьуьлла Украинехь байина болу кхеран накъостий, масала, церан семьяш шина хӀун динарг дӀаялийтур яй, церан хӀун динарг, мин динарг, церан цӀа баьхкина ветеранашийн праваш шай, хӀорш шай, вуьш шай бохуша, именно шайна юккъехь цхьа хӀума хилча хьаллетта, къоман юккъехь ца летта кхеран правозащита хьал ду. Иштта, акхар ма хӀара-м цхьа, хуьлу цхьа риторический вопрос ду дон, акхар цхьа чу воллуьйтур воций, цхьа делла дайтур доций, кхеран и лело бакъо йоций, кхерга дон, цхьа жима пикнуть деш а дон, хӀорш шаьш болчу ваха ховшор бай вайна хууш ду, просто кхеран хьал довзийта дуьйцуш ду-кх вай дуй. ХӀара пехотинцаш болу дера, хӀокхеран карахь дац дон, и хӀума дӀадекъар, я цхьаъ чу воллар. ХӀокхеран карахь хӀун ду хаьий шуна хӀокху дон, хӀокхеран кураторш, ФСБшникаш ву. Цара хьаоьцу, так, Зайламх ве, Сайд-Ӏали ве, Ансар ве, короче, уьш чу бохка, кхехка бе аьлча, короче, вот и ю кхеран полномочеш. Цхьа Вани, Феди, хуй Санкт-Петербург дон, и цигара ОМОН-ний, я осетинский ОМОН-ний дон, это их не касается вообще, дуй. Цара шайн кӀордаллалца нохчийн зударий, бераш дайина дӀа а бахана дон, уьш паргӀат Ӏаш бу. Шаманов ма вуй иштта Ӏаш, дуй. ТӀаккха хӀокхара Ӏойтар ву, уьш иза Герой России ву, хӀорш а Герой Россииш бу. ХӀорш уьш церан и парад хӀун а дина, кхуьй церан уьш вовшах кхеча, хӀорш цхьана чоьчохь вовшах бетталуш бу. ХӀунда аьлча хӀорш цхьаъ бу. ХӀорш а нохчий байина дац, нохчий бусалба нах байинарш бу. Уьш а нохчий бусалба нах байинарш бу. ТӀаккха хӀорш цхьа вежарий бу. И цхьаъ ду. ТӀаккха кхеран карахь дац иза дуй, кхергахь и доьналла кхочур дац а дуй, кхин гӀенах дац а дуй, цхьа дага а ца деана Ансар. Кхетий, гӀенах кхин даже дац, случайно ду, даже гина а хир дац кхин гӀенах а дуй цхьа. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду ас тидам бина тӀаьхьарчу хенахь. Рамзан цомгуш ма вуй. ТӀаккха цуьнга шен и кураторш тӀедуьллуш дерг дац, и дӀакхехьалуш дац. Иштта наггахь санна, цхьа пугало санна дона, хьан гуча а ваьлла, цхьа кхо-диъ дош аьлла, юхане дона, шен больничке дӀаваха везаш ву иза. ТӀаккха и цуьнан рольш цхьа распределить де езаш ма яра, цо дӀакхоьхьуш болу болх цхьаммо кхидӀа дӀакхехьа безаш ма бу иза. ТӀаккха ас цу хӀуманна тидам бина. И цхьа роль пугало юй, гергара хьалха дагадогӀу шуна, Рамзанас гергара нах буьтур бац, гергара нах бойур бу, шайн кӀентах и жоп дала дезар бу бохуш, цхьа кхиссал йитар-кх цо, дай. ТӀаккха тахана и роль хьаьнга елла ойла йича, и роль Замидигахь ю-кх. Ю-кх цуьнан елла йолу роль юй. Вот иштта кхин шуна цхьа кхиссал йича къамел доккху кхо дац, типа, там, гергара нах буьтур бац, къаьхьа дийр ду, короче, бохуша. Кхиссал йича къамел деш берш бац, церан, короче, гергара нах буьтур бац ша боху цо. Дуьхьал ваьлла, хьо тӀом беш велахьара, короче, тӀаккха хьо къонах вара бах, хьо харц велахь, хьо къонах вара бах, Замица дац. ТӀаккха хаттар ду-кх. Нохчийчохь, короче, дац шуна дуьхьал конкретно, дуьхьал герз а тухуш, короче, шуьца тӀом бечеран, оцеран наной, дай, ден йижарий, короче, дац, лам чу хьала а бохий, дац, шайна хьалха а бохий, хьуьн чохь мохь боьттича, короче, шайн берашка лела ма бора уьш. ТӀаккха хьо 4 декабря ден хьан чу а баьхкина, хаза герза а тухуш, аша ма боху боьрш, короче, дӀа ма кхелхинера и 10 къонах. Оцеран ден гергара нах ара ма бехара, аша цӀенош дагош. Иштта аша дуьйцучун цхьа ойла а ца йоьш ца ю, делахь селхана хӀун дара те, как бы, дац, типа, хӀоле селхана дуьйна, и герзанца тхуна дуьхьал ара а болчера, наной, дай байа а ма байа, оха, короче, дац. Оха деш долу къамел цхьа пустозон ма ю со, как бы, аьлла, коьрта чу ца догӀу замел. Яа ма ю, пустозон дуй. А деш долу къамел, типа, дац, шун боьрш, типа, дуьхьал бойла, короче, дац, а бохуш дац, цхьа боьршал хьайга йоцучул боьршал ийца а гӀерта хьо даиман дуй. Хьоьга яц иза. Хьан хила а ца хилла иза дац. А просто иштта цхьа представлять дан лаьа хьуна, иштта хьан дуьхьал вистхуьлуш волчун цхьа хӀума дийца лаьа хьуна дац. И пиччоттар бен дац. Цунна цхьа и Рамзанца тухуш волу цхьа жовта волуш волчух тера ду. Иштта хьайн цхьа придумывать деш, герой ву-кх со, короче, дац. Аса бов элар, короче, 1500 дӀасаведар бохуш Рамзанца муха дора къамел. Иштта цхьа къамел до-кх ахь, цундела хьуна и роль хьуна дӀаеллачух тера ду иза. Хьуна предложить динчух тера ду-кх, вот роль пугала, короче, будет играть, короче, замед аьлла дуй. Там, исполнительный директор, короче, там, Даудов Магомед аьлла дуй. Цундела кхаьргахь яц и дашок дуй. ХӀорш тахана берашах летар бораш, зударшах летар бораш дац. Там, цхьа бусалба нах дуьхьал бойла латам кхетар дашок яцар дуй. ХӀорш йолу шаманийн дуьхьал лата а баьхьаш боцуш болу дуй. И ду-кх ас бохуш дерг, эццахь хьалха дуьйцуш дерг, кхара дуьйцуш долу къамелаш дац, цхьа а кепара эхь ца хеташ. Я и нах дицделла моьттуш хир ду царна, махка воккхуш верг махка а ваьккхаш, везаш верг вен а вийна, шайн хирг хьадина болу нехан цӀераш йохуш, эцхьенаш, хьенехинаш, муьнехинаш хӀунда ца хьеха боху, хӀунда ца бойу бохуша, къамелаш до кхара. ХӀинца а язъеш ву кхоккхойга чу язъеш, шен, иштта шен да-нана, шина кӀирнахь иштта а ца догӀуш, иштта хьуьнах хьалха а даьккхина, иштта лелийна бохуш кхара. И доцу цхьа воккха стаг ву-кх иштта дуьйцуш, лорд Шелахь, и цхьа ши ваша дӀакхелхинчу хенахь, и тӀе а валийна, хӀара хьайн кӀант, хӀара кӀант, хӀара вевзий хьуна аьлча, Юсуп ву-кх хӀара аьлча, цо тоьхна, и воккха стагана. Вахьавиллина-кх цо циге, цо хьадуьйцуш ма дуй. ХӀокхарна эхь хӀуманаш хеташ бан а бац. И шайн хирг, шайн лела а дина, йижаршна тӀехь, наношна тӀехь, зударшна тӀехь, цхьакхарна дуьхьал бевлла, цхьаъ лелийна болу вежарший. ЦӀенош дага, хьахийна долу 4 декабрь хиллачул тӀаьхьа инзаре нах хьийза ма бина цара. Церан массеран цӀенош дагош, цӀенош дӀа а хьокхуш, нах махках бохуш. Тахана ваха а хиъна, цхьа стаг хила дац, цхьа къамелаш дийца эхь ца хетар ма ду доккха хӀума. Иза, ден, иза амар хьаделла, ден, ФСБ-с, тӀаккха, ден, амар кхочуш ца дича ца волу иза, дуй. Цо ша хьа а ма элари, ша, ден, гӀазкхашца тӀом беш вац, ша нохчашца тӀом беш ву. ТӀаккха, ден, крестоносец ву хьо, короче, дуй. Иза, ден, чӀогӀа дика аьлла а хилла хьуна и крестоносец, дац, хила а хилла, баккъал, ден, искренний крестоносец вац. Цара, Рамзанс хьалха, то есть Рамзанс, не знаю, цуьнан дас, и цара деш долу къамелаш цхьа тамашийна, цхьа дицлуш санна цхьа хьал ду-кх церан, иза, Аюпс ма-аллара, Даудов цхьаьна. И цара тухуш цхьаъ ю техь, массеран цхьа короткий склероз ю техь цара царна. Яра ахьа ма бахара, замет цу тӀе хайна техь, тӀаьхьа ма ца кхуьу со, и цхьа массо а цхьа лазар долуш санна ву-кх уьш, шаьш селхана дийцинарг тахана дага ца догӀуш. Иштта тамашийна хуьлийла а ма дац тахана. И къамел дан эхь ца хетар, доккха хӀума ма дай иза, масалан. Хийла цара байина баккхий нах, хӀу цунна дай, наной ма бу цара хийла байина, шайн дуьхьало еш хила болу тӀом беш, гӀарт къонахий санна дӀа а гӀиттина, шайн тӀом беш, дуьхьал герз тухуш хила болу вежарий, дай, наной ма бу цара байина. ДогӀа бу-кх просто, доккха, Сайд-Ӏали. И хӀун ду, а? Уьш хӀорш баккъал пехотинцаш хилар ду. Масала, ден, цхьа завод ю, цигахь, ден, директор завода ву. ТӀаккха цхьа самый последний, цхьа рядовой, цхьа чернорабочий цхьа нах бу-кх. ТӀаккха цаьрга эцу директорс олу тахана, церан начальнико олу: «Дила вай кибарчигаш охьа, эццера хӀокхе яха», олу. ТӀаккха цара эццера дехьа йогӀу уьш, дац. Юха цхьа кхо де даьлча олу цаьрга: «Юха хьан сехьа яха уьш», олу, цара уьш сехьа йоху. Ну, царна ца хаьа шаьш уьш дехьа стенна йоху, я сехьа стенна йоху, тӀаккха царна эхь ца хуьу уьш. ХӀорш а бу иштта. Цаьрга тахана иди аьлла, цара и деш ду. Кхана важа ала аьлла, цаьрга важа а цара хьаолу. Иштта, как бы, цундела цхьа шаьш тӀаьхьакхуьуш бац уьш, короче, шаьш хӀун лелош бу, кхетий? Муха бацаршма вовшех кхийдош, шайн гергарчарна тӀе кхийда олий, иштта къамел до цара. Кхийдар ву дера, вот тут суд аьлла цхьа регалиш шаьш тӀе кхийдар болчеран, цхьа сифаташ хьавахь дагардеш бу уьш. ТӀаккха Чингиз тӀетуху, цаьрца связехь а болуш бохий ахь олий. То есть, шайн гергарчаьрца связь хилар а, цхьа вовше тӀе балхаш, вовше дон гергарло лелош хилар а, хӀинца вай хьалаьцчи, оха чуьра хьалаьцчи, уггар дон цхьа хуьлий? Уггар цхьа, цара махках яьккхина семья хьалаьцчи, цара оха вежаршка хаьттичи, цкъаллиг цкъа дон, шу дас, нанас, йиша-вешо, аш лелош дерг поддержать дина, чӀогӀа дика болх беш бу аш, тӀетаьӀӀа дон, оцу мостагӀчун дуьхьал болх бе, гордимся вами аьлла, я ва Ӏад ахьара хьо, ва сацахьара хьо, хӀара хир дара, важа хир дара, нах санна ахьара хьо бохуш къамелаш дина аьлла, хаттар дича, хуур ду кхоранна а дой, поддержать бина, ца бина. Шу ду поддержать деш, шу чу ахчаш ду кхоьхьуш аш дон. ТӀаккха Украине бахана нехан нах байина цигара стиральный машинаший, комбайнаший, тракторший яличи, цхьа а проблема ца хета, шадерг нормально хета шуна. ТӀаккха, просто гергара бу нах аьлла, царна тӀехь дон болх барри, царна шаллак барри, иза мичара хьадо, иза кхеран шайн хӀума дац иза. Шайн личный шайн хӀума дац иза, иза кхеран хьалхе дуьйна хьан чудиллина хӀума ду иза, хӀинца масала, обург Зелимха хьалаьцчи, вообще дац, цхьа цуьнан хьожа-мода хьакхаелла хир ву аьлла хеташ верг вуй, цхьана агӀор хӀара гергара ву цунна, цо цунна поддержка йина хила мега аьлла хеташ волу стаг говр яллар дара цигахь дуьйцуш дерг. Иза а дойна, шен доьзалца, шен доьзалх шина декъе векъа а векъа, цхьа дакъа дойна цхьанхьа дӀадахийтина, цхьа дакъа вукху агӀор дӀадахийтина. ХӀинца, сан гергара болуш, сан да хуьлу иза, короче, виъалгӀа да ву-кх иза. КхоалгӀа виъалгӀа да ву-кх иза. Иза ей, иза цуьнгахьа, Абург Зелимхехь цхьа дедей йиш хилла, тӀаккха тунцхой хуьлу-кх уьш, оцу Абург Зелимхе тунцхой хуьлу-кх тхан дедей да уьш. Уьш шина декъе бекъа а бекъна, цхьа семья хуьлу, Семипалатинский хӀу ю иза, цига агӀор дӀабахийтиний, вуьйш вукху агӀор. То есть, семья шина декъе екъа а екъна, контакт хир ю церан, гӀо деш хир бу уьш аьлла, дӀасабекъна бу уьш. Абург Зелимха тхан нуц хилла ву, и нуц хилар бахьана долуша дӀасабахийтина бу уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа деш масне хуьлу уьш, масала, ладно, тӀемалойн буьйцур бацара вай. Просто шайн дуьхьал дош аьлла аьлла. ХӀинца, элементарно хӀинца, окху на фоне того, что хӀинца поспешно хьалдеш цӀенош ду-кх Нохчийчохь хи тӀе даьллачарна. Алхьамдулиллахь, вайна-м хазахета и цӀенош деш а хазахета, и нахана и чубаха меттиг хир йолуш хазахета, и Делан къинхетам хета, сан цӀенош дарий, нах чуберза барий, тӀаккха церан аьтто хиларий, дон, хӀуьттаренна ца алахь, вай ала хӀума а дац, дон. Амма и лелош, и деш болу нах цигахь реклама йоккхуш верг вуй цига, дон, ша лела ца луш, ша дӀа а вуьйцуш, цига дӀа а хоьттуш, дон, ша мехкан да ву бохуш, акхар лелош дерг, наха хьоьгуш долу къа. Вайна хаа ма хаьа, кхеран киснара сом доций, я кхара, дон, цига баьккхина ког боций. Иза стаг ву иза, хӀинццалц хьадуй хьуна, нехан хӀусамаш ягош, нах юртара бохуш, цӀера бохуш, нехан цӀенош дагийна нах бу уьш. Стабильно нехан цӀенош дагош бара уьш. ХӀинца а, дон, ас интернет чохь хьакарехь дуккха а и сюжеташ уьш карор ю-кх цара, родственники боевиков там, хӀунда дина, выселенные, церан цӀенош дагош бохуш. Цаца мемориал, ца мемориал, дон, правозащитникаш цаца яздина, да, суьрташ, видеош ю-кх цигахь. То есть и хӀума вай коьрта чу уьху. Кхетий, и хӀума кхера шалхонаш, кхера несправедливость, кхера, лицемерие, и шайга хьан билггал йоккху цара, дац? Жим-жим, жим-жим йоккхуша, и хьан билггал ца яьлчи, Нахана хӀун моьтту? И ца хилча хир дац, ша дерг деш верг и цхьа стаг ву моьтту. Моьттуш берш бу-кх. ТӀаккха кхул тӀаьхьа и цӀенош дагадарри, и хӀума гергара нахана тӀекхийдарри, и стабильно дӀадоьдуш ду церан. Тахана ас ма-аллара, со вац-кх тхан цӀера цхьамма дас поддержать веш. Цхьа да связехь вац соьца, цхьамма дас со поддержать веш вац, массо а дон. Хир хаддалц соьга Ӏад Ӏе аьлла, къарбелла кхин дан хӀума ца хилла бахкаш бу. Хетий? Акхар тояр дац нахана кочабалла хорш дон, и шайна хууш а дац. ХӀорш кхин нах ма яц, хӀорш дац, хӀорш зударшний, берашний, баккхийрий наханий, ден коча вар бар хӀорш дай. Иншаллах, аш и леладар шун жен дуьхьал дай ду-кх, иншаллах. Ткъа юхадовла аьлча, валлахӀи, хӀинца иштта хӀума лелийча, Делахь кхузза кхаьнна юхаваларам дуьйцуш а дац, кхаьнна кхин а чӀогӀа дуьхьал дац, дуьхьал вала везаш ву. Наб ца еш, короче, дац, кхаьнна дуьхьал болх бан безаш бу, массо а агӀор аьлла. Иштта ойла хуьлу, алхьамдулиллахӀ. Иштта хьуна. Цхьаверг шуьга юхаваккхалуш хир ву, но цхьаверг аш чӀагӀ а ву, алхьамдулиллахӀ. Ансар, и Венгрехь хилларг дац, Венгрехь, хӀара цхьа пророссийский хилла волу церан президент, 6 шарахь президент лаьттана. ХӀинца цхьа выбораш хилла, иза дӀа а воккхуш. ТӀаккха иза керла президент ваьлла боху цига дай. Вуьш оппозиция боьлхуш. ТӀаккха церан хилларг дан, дойза хьуна, хӀун аьлла хета хьуна. Вайн цхьа а пайда болуш хӀума а дуй цигахь? Ансар аьлла хаттам чӀогӀа кхетта. Хьуна цхьа мелла а хӀора ду аьлла хета суна, иштта хӀума дац хьуна мелла а цхьа. Политика дика кхеташ ву аьлла хета суна. Со церан совещание хилла санна хаттам бохуш дийца. Суна бе а дӀа ваьккхина веттар дай. Делла. Цигара местный Кадыров вац цара дӀавахарниг, Орбан вара иза. Местный Кадыров, местный спаситель, местный спаситель ву-кх иза, 6 шарахь лаьттина. Плюс-минус. Но иза пророссийский партия яра иза, Орбан партия пророссийский яра, 6 шарахь властехь хилла уьш. 6 шарахь пророссийский, даже Европа юккъехь болхуш, представь де, хӀинца оцу Украинан деш долу гӀо Европа, Евросоюз, масалан, и блокировать дан ницкъ болуш, и блокировать деш ду, и царна дӀа а ца кхачойтуш, тӀаккха через свои банки ду, еш йолу, украинцы еш йолу операцеш, новкъарло еш, и операцеш, финансовый операцеш юьйцу. Блокировать еш, конкретно гӀазкхийна сопутствовать деш бара-кх уьш, данный момент, последние 4 года эр ду-кх вай. Хазнех сан. А так-ка, хӀинца по другим источникам хӀинца цхьа иза вара цига дуьйцуш волу. Цхьа блогер вара иза. Ну, аналитик вара-кх иза. Венгрехь инзаре дукха гӀазкхий агенташ бац, церан пристанище эр ду-кх вай, церан бен болуш санна, по Европе болх беш болу гӀазкхий агенташ чӀогӀа паргӀат Ӏаш а бара бац цигахь дац. То есть хӀинца цигахь хилларг хӀун ду доцца аьлча, полностью гӀазкхий тӀетовжар дуй, иза дӀадаьлла цигара, тӀаккха даже просто и до того откровенно хууш хилла царна и пророссийский вуй, гӀазкхий агент ала а мегар долуш хилли иза, и дӀаваьккхинчу хенахь цигахь протесташ гира кхунна гӀазкхашка, до свидания бохуш, вернее, прощайте бохуш. Ну, полный гӀазкхашна дуьхьал дара-кх цигахь ша долу хӀуманца. И протесташ, вернее, и праздновать деш хенахь. Путин Ӏадика йойла бохуш бацара уьш? А, бар Путин, Путин аьлла ца Ӏаш, бегга гӀазкхашка бара цара. То есть, короче, гӀазкхий чӀуг эккхина-кх, иными словами, цигахь конкретно эккхаш, эккхина, хӀинца данный момент оха украинцы дӀабуьйцуш болу тӀам оцу хьокъехь чӀогӀа царна новкъа долуш, чӀогӀа церан цхьа хуьлий цхьа политический проигрыш шай, стратегический, цу агӀор хуьлийла дац, политический конкретно проигрыш хилла-кх цигахь. Плюс ещё и Орбанна, муха вара иза гӀазкхий хӀинца данный момент цхьацца европейский цхьацца парламент хуьлу иза, ца хаьа суна, цхьацца европейский совещание хуьлу иза. Цигахь гӀазкхий идеологи проталкивать шен цигахь дош хиларе терра проталкивать еш. То есть гӀазкхий голос дара-кх, официально гӀазкхий баха йиш йоцуш волу меттиг, гӀазкхий юкъаваьрташ волу, доцуш волу меттехь, гӀазкхашна хӀун деза а хьожий, царна деззарг цигахь проталкивать деш вара-кх иза, короче. В общем, дӀаделира иза. Сайд-Ӏали, хьуна эза меттиг хьуна со политик, ала хьайна хӀун хета? Цигахь и 99,7 яц оцу меттехь отреагировать ца дина боху цара, кхин ца бина боху уьш иза. Кеччу. Уьш ялличу шарахь, и еш хьабохуш хилчохь тера ду уьш меттехь керара яьлла. Походу, жима къам меттах даьлла. ТӀаккха дуьхьал болчара жима созреть дина эр дуй вай цунах, жима самабовла а буьйлабелла. И муха къам меттах ма даьллехьа, и къам хьоьца ца хилча, да шаьш дихкина долу, шаьш гӀиттина долу некъаш тӀехула чекх ца бовла уьш. Да шайн некъаш тӀехула чекх ца бовла уьш. Цунах метта иштта керара яьлла церан хьагуш долу суртахь. И цунаха гӀазкхи, кхузахь гуш дерг хӀун ду, гӀазкхи до, Сири цхьаьна хилла долу вежараллий Башар Асадица. Юха до Иранехь хилла волу, мила вара иза, Хумайни дӀавахийтина волу. Цуьнца хилла долу вежарал, яра Орбаница хилла долу вежарал, до важа мила вара церан дӀавахийтинарг важа. Буьйсанна дӀавигнарг мила вара вижина Ӏилшехь. Мила вара иза? Цхьа хӀума вара иза. И Венесуэлин президент. Иш, Венесуэла, цхьа хаза цӀе ма яра цуьнан. Да. Цхьа хӀума вара. Мадуро вара. Мадуро вара. И уьш, окхун Путинан вежарий, жим-жим оьхуш дӀаоьхуш гуш бу кхузахь, бакъдерг аьлча. На тот свет, цхьаберш на тот свет дӀабоьлхуш бу, цхьаберш дӀабохуш бу. Цхьа хуьли, цхьа куьйгаш вадиркина, пӀелгаш боккхуш, цхьацца боккхуш, дӀабоккхуш болуш санна дуй. Иштта хӀума го кхузахь, муха дийча, церан гӀорасизалла го, гӀазкхи, масалан, цара шайн ма-хиллара шайн хеттарг чекх ца долуш хилар го. ТӀаккха иза цара шайн вежаралла муха леладо а го, иштта меттигашкахь. Мел накъосталла до цара. Дела, тхо реза-м дац бохуш, дац, Хумайни дӀавахийтира цара. Иштта Башар дӀавахийти. Цунаха, муха дийча, цхьа иштта долу хӀума хилча, цхьана дика хета иза, церан хӀума чекхдолуш доций, церан оццул наха ма-дийццара уьш, аьлла къаьхьий боций, цо гойтуш хуьлу-кх иза муха дийча, иштта хӀума тӀе хӀоттаелча дуй. Короче, чӀургаш ястуш ю-кх массанхьа Путина дуй, Арменехь ясъелла, тӀаккха Сирехь ясъелла. Сенгахь, короче, массанхьа дуьйна чӀургаш яслуш, да, короче, Сири, да, Иран, да, вот Армения, Иран, да. Иран, Венгри, короче. Иран вообще президент вейтира цара. Оца деш. Президент, вообще, хӀумма да, цуьнан гӀо дан дагахь бац. Дуй, а получается, хӀинца вай Россица ца хилча, короче, да, цу вайн дуьйна, хала хир ду бохуш беш бац. Россица хилчарна хьовсийша хӀун хилла хӀинца, масала. Армени, Азербайджанца тӀом баьллачу хенахь Россица вообще поддержка ца йи царна. Сирия движение яьлча цигара шайн базанаш ара а эха дац, шайн союзникаш бу бохуш волу Асад кхоьссий цара, короче. Что ненадёжно, как бы, дац, партнёр волчух тера ду-кх иза, дац. Ненадёжный накъост, короче, дуй, волчух тера ду-кх Путин. ХӀинца керла венаг вацара оцу циге Мадьяр бохуш ву-кх иза. Цо и цхьа йина йолу масийтта шаг чӀогӀа интересный хетира суна, цхьацца тхоьша, аш ву со, и цо первый и кочонаг, и Орбан волчу хенахь хилла йолу средства массовой информации яц, полностью уьш государственный, то есть свободный яц уьш, пропаганда еш йолу, часть пропаганды Орбана ю уьш, аьлла, полностью церан болх саца а бина, керла СМИ еш ву иза. То есть керла средства массовой информации полностью старый ерг дӀа а яьккхина. ХӀунда аьлча иза и хӀунда до хӀинца, масала, представь деш, хӀинца Нохчийчоь паргӀатъяьккхи, масала, бац. И СМИш Ӏадуьту-кх вай. Шайн луъург дийца олий. Иштта хӀума ма хир дарий кхузахь. А уьш Ӏадбитчи, даже система хийтчи и нах Ӏадбитча, уьш проправительственный, хьалаьцчи проправительственный хир бара-кх уьш. А хӀокхо полностью реформа еш ю, даже включая владельцев, эр ду-кх вай, директоров, полностью, да, и, то есть оцу медиа, оцу СМИ-х лаьцна керла законаш дохуш. Полный и юхавогӀур воцуш, важа и Орбан вац. Юха цу хенахь оцу Орбанах царна уллехь хилла болу нах хуьлу иза дон, судера нах хуьлу иза, властера нах хуьлу уьш, силовой структурашкара хуьлу уьш. Цаьрга первый Пока призыв йина цо отставке гӀо аьлла. Вуьшта полный дӀабохуш бу цара уьш. Уьш дӀабохуш бу юха. И цуьнан юха а ду, цхьа голосовать дина, цхьа юханехьа дац, цхьа хьаьвзина, и власте вогӀур воцуша, и полностью и хӀума хийцалур долуша, и срок массеран дага ца догӀу суна, короче, юха и ва цуьнга по закону йиш хир йоцуш, короче, вариант еш ю-кх цара и срокаш хийца-хийцина. Одним словом, цхьа шен бух царна и уничтожить веш процесс ю-кх цара дӀаяхийтуш дац. Уьш цхьа полностью дӀавехна моьттуш ма вац цара иза. Ну, просто партис просто хӀинца оппозиция ваьлла, мел месташ потерять йина цара. И самое интересное дерг ду, Ансайд, алли. И хӀинца веана волу и Мадьяр вац, иза окху Орбан партех хилла, кхуьнан накъост хилла, кхуьнца цхьаьна хилла вон иза. На, керара яьлла, значит. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀун деш ду, муха Ӏаш ду? Машалла, ша Дела дац, цундела, алхьамдулиллах, хӀун ду вай? ХӀун деш, салам, машалла. Интересно, хӀун ду, а? Орбан при власти волуша, цара перехватить дина цуьнан къамелаш дац, телефоны, уьш ду, европейский спецслужбаш яц цара. И Орбан в разговоре с Путиным говорит: «Я буду твоей мышью вот в Европе». Короче, цунна оьшург дерг шадерг проталкивать деш, цуьнан брат, доттагӀа хилла волу. Как он только проиграл, и Песков заявил: «Он никогда не был нашим другом, мы просто вели с ним диалог». А, иза Башарина ма дира цара. Хумайнин дира цара иза. Диалог тӀе цара цигахь свести ма дира цара иза. А хӀинца они просто меняют конституцию. ХӀинца веана волу премьер вуй, он может занимать только два срока. А так как Орбан просидел 16 лет, он больше не может быть премьер-министром. И хилар совнаха против Орбана и всей его этой шайки они сейчас будут возбуждать уголовные дела. Короче, Орбане яги валело, хӀинца Ростове хьалавала везар ву, кхин цхьа квартира яц. Башар нисти вахур ву-кх, наверное. Башар ма ву Москва Ӏаш. Башарам шорта ахча а дохьуш ванера, бакъвигар, походу, шайга хьайоккхур ю. Оцу Мадяро, оцу телевидение веача, оцу ведущий чу перебивать веш вари. И цо бах, аша коррумпированный волуш, диктатор волуш, чохь волуш, цунна дуьхьал дош ца доккхура, со ма чӀогӀа перебивать ву аша. Ша шу медиа полный дӀайоккхур ю аьлча, юридически цхьа обоснование ю а бах. ТӀаккха вукхо бах, юридически обоснование яри бах, аша чохь ялачара аьшпаш буьйцуш хенахь. И всё, ведущая заткнулась там. Короче, дуккха а масал ду-кх вай элчанна хьаэца. Власть теряется за один день. Делахь цу наха, цигахь болчара, и ойла ца йой хьайна, хӀора шарахь, ала мегар долуш, и цхьа масал луш ду царна. ТӀаккха окху масайт, окху шина шарахь ала, окху шина шарахь уже кхо правительство йоьжна, низамаш хийцаделла. ТӀаккха, масалан, шайн дагахь шаьш нисса кӀирнахь хьайоккху Киев пока лаьтташ ю. Хар милар иза академик ву. Масалан, кӀира дари цунна цигахь, Киеве дӀакхача диснарг. Вуьшта дагахь доцуш долу, мичара догӀу а ца хууш, рассали, тӀегал долий, цхьа бахьана гӀоттий. КӀирнахь Дамаск дӀайоьду, даккха кӀирнахь Иран дӀайоьду, кӀирнахь окхунна Орбани керара яьлла, масалан, Мадуро цхьана буьйсанна керара елира бакъдерг аьлча. Иштта хьал ду-кх. Яра, Лукашенко вац. Иза а ма вуй цхьа выступать деш. Йо, цигара ближе к украинской границе цхьацца строенеш еш, цхьа некъаш дохкуш, цхьацца хӀумаш деш бу уьш. Зеленскийс хабар дахьийтина цунна, Мадуран гинарг масал хила деза ван Ӏа тӀе ваьтта а ца луш аьлла. Цунах цхьа вообще къа хета суна бакъдерг аьлча. И цхьа шен, и цхьа пока иштта, и даккхий гӀуллакхашна занято ву моьттуш вац, пока шен цхьа помидораш, нерш, бежанаш, цхьа массо метте цхьа лелаш. Шен сельское хозяйство болх бийр болуш вара, цигара дӀа а ваьлла шен, балха хӀунда ца воьдун. Цхьа иза ву-кх законный академик, хила ма веза. Дела, цхьа йоккха пен йоккха иза, хьуна бакъдерг деза. Цхьа академик вац. Он уже подневольный человек, цуьнан карахь цхьа хӀума дац цигахь. Хезаш вуй со, ара сайн микрофон леттина моьттуш къамел деш вара со. Ну, кхин а Сайд-Ӏалис аьлча, тхан дагадеанера суна и хӀума. Цхьана кӀирнахха карара как бы и дӀадаьлча, дӀадаьлла, иштта кӀирнах, да, любой хӀума хийцале дӀадоьду аьлча, Кавказера пехотинцаш буй. Шу карара нагадера ма дуй иштта сихла. Раз аьлла дан, шу цецдолу дан, дӀасахьийсашехьа, хилларг хӀун ду те бохуша. И карара Ӏедал дӀа а даьлла, и Ӏедал доха а доьху. ТӀаккха цхьа жимма хьалха шайга дайшка хаттийша кегийрачара, масала. Сан хеннарчарна а дагадогӀуш дуй, но соьл кегийрачарна уже дагадогӀур дац иза. И Советский Союз йоха ма юьйхара в начале 90-х. Цул хьалха, шо хьалха, ши шо хьалха цхьаммо Советский Союз йохар ю аьлча, цхьа а теша ма вацара. ДӀавала, иштта йоккха пачхьалкх муха йохар ю бохуша, Ӏаш ма вара. Юьйхара-кх, нийса доьгӀна дац. Дукха хан яьлла дуй, ситуация хийцаелла. Иштта доьгӀна, цхьа де догӀур ду шуна, дац, Путин лийр ву, шуна оццул дукха везаш волу дуй. ТӀаккха доьгӀна лелар ду шу. Цхьа отмазкаш еттина ма еттар ду шу, но тӀаккха уже тӀаьхьа хир ду-кх шуна дуй. DoS атака, баккъал цхьа атака еш ву хьо, Муша. ЧӀогӀа цхьа До союза царский Россия дӀаелар боху я оццул чӀогӀа. Еллера уьш, ша ме хьол хьо тарих чу хьаьжча дац, цхьа хӀун яздина импери, мин яздина импери хилла шуьш я эцна тахана дуй. Татаро-монгольская ига боху, кхин де дарх дари дон. Почти дуьне, короче, дац, хьалаьцна бохуш. Тахана бац уьш дац. ДӀабойр бу, просто шуна хала дерг хӀун хир ду, ладно, кху дуьнен чу хӀумма, цхьаммо хье топ тоьхна, наверное, дац, кху дуьнен чу дӀахьовсор дара шу. Къематдийнахь ойла ца йо дац. Тахана нам нужен шариат яздина гӀуллакх бохуша, цхьа лоьхуш ма дуй шу. ТӀаккха и хьалаьцча ден, и тӀепаза вай а, ве а, чуволла а ден дац, арадолу ду-кх шу. Цхьа коьрта чу ца догӀу шуна, делахь цхьана дийнахь хӀара ши бӀаьрг дӀакъовлур бу, кхин хьа а беллур бац цара шиъ. ТӀаккха иза лелийначун жоп дала деза аса аьлла. Как-никак цхьа бусалба нахана юкъахь хьалакхийна ма дуй шу, бусалба дацахь а. Цхьа хӀума коьрта чу ца догӀу шуна, делахь аса лелийначун жоп дала дезар ду-кх сайн олий. Дерриш ца лацахь, следующий ход на Кремлевских воротах хир ю моьтту хьуна со. Иншалла, да. Иза ден, Аллах шен луъучу денахь дац. Хулийтар долуш хӀума ду иза, хӀинццалц хилла ду иза. Мила вара шуьйхьул и Москва ден, чу гӀоьртинарг ден. И Вагнере хьалхаваьлларг, цуьнан фамилия ца хаьа суна даиман. И саннарг ден, Пригожин. И саннарг кхин цхьаъ валийша йолуш, ма Аллахьан карахь, ма и Пригожин Аллахьан карахь вара дац, и саннарш ден ду. Уьш вовшах лата а латийта дӀаболуш йолуш бу уьш нийса цхьана денахь. Цу Кремль чохь вовшах лата а леттина, вовшах байиш йолуш ма бу уьш. Аллахьан карахь ма ду иза дац. Нийса ден, и ойла яц, нийса цхьана охраннике, ойла дӀа ма хьовзина, и Путин ден, шен охраннико вийш йолуш ма ву, Аллахьан карахь ма ву и Путина. Просто шу гучуволуьйту дац. Бусалба нах испытать беш, дӀадуьчу-кх и Путин ву, и цуьнан шу пехотинцаш ду ден, дӀалаьцна дара шу. Передозаш еш, Украинехь леш, хӀунда дина СПИД кхеттий, рак кхеттий бохуш. Шу цхьа тамашийна хетарг хӀун ду? Вот цхьа суна нохчий къомах ду шу, как бы, дац, бусалба ду бохуш, хотя бы хӀумаш хаза ма хезий шуна, жоьжахати ю бохуш а шуна хеза, ялсамани ю бохуш а шуна хеза. ТӀаккха хьадисаш, аяташ хезаш ма дуй шу. Просто тахана буьйсанна чу а кхачий, хӀара хабар хьайна дӀахезачул тӀаьхьа. Хьайн телефон шайга дӀа а йий, цхьана сохьтехь ойла е вообще, хьо стенна кхоьллина ву дуьнен чу. А хӀинца тахана лелош дерг дац, и лело кхоьллина ву. Иштта ву аьлла хетано хетий, цхьа деш дерг цхьа дика болх бу аьлла хетано хетий. Путин и пехотинец хилла, иштта нам нужен шариат яздина, хӀинца и кӀант хьа а лаьцна, короче, дац, да, чу вуллитар ву, я вуьйтар ву. ТӀаккха цул тӀаьхьа шуна наб муха кхета ца кхета-кх со. ТӀаккха и наркотикаш лело езаш хуьлу шу наб кхетийта. ТӀаккха наркоманаш хуьлий, Иштта дакъаза ло шу массо а агӀора. Динах дӀахедаш шу. Динах уже дӀа а хедийна, виртуальном мире там дӀалелаш ма хуьлу шу, и наркотикаш долчу мага а ца мегаш. ТӀаккха тахана сих-сиха хьакхочуш ду вайга хабарш. ХӀара оперш бу бохуш берш бац, хӀорш бу-кх и наркотикаш дац лелош берш. Масала, и хакер ву бохуш волу. Мила ву иза? Идрис Сугаипов вара иза. Наркотикаш ахча лаьцна. Вай сан хьенех, короче, эца хуьлий, грозненский РОВД-ра, короче, дац. Тоже, типа, наркотикаш ахча лаьцна. Шаьш лаца а лаьцна, шаьш тӀе чу бухкуш бу уьш. Бац, бохка ма беззара чу бухкуш. А наказать вина, там, кхаа баттана чу ваьллан, наказать веш бохуш, иштта чу бухкуш бу. Юха ара а бовлийти, кхидӀа иштта дӀалелаш уьш. Так, вежарий, кхин цхьа срочно даккхий. Вистхила. Цхьа делахь дӀадистхила, да, цхьа ха. Так, дӀайой вай царна. Цхьа 5 минот. Ду-кх шуна. Вистхила шу, вистхила. А 5 минотехь дӀаяржа вай эфир, иншаллах. Так, вистхила шу, цхьа волчух тера дац. Абу Абдулла, хьо ма вацара вистхила шу? Скелла латина волу дела. Сайд Али, тӀаккха. ДӀаерзо я дуӀа деш. ДӀайоьру, иншаллах. Алла реза хуьлийла шуна. Жазакумуллаху хайран, баракаллаху фикум. Дала шен дойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.